Бөгүн бис дамчыдылгавысты Уюк суурда чурттап чоруур тыва улустуң хөгжүм херекселдерин чазаар, оларның аразында хомусту соп, үр үеде кылып турар мастер Ойдупаа Танаа-Херел Владимировичиниң арга-дуржулгазы, ажыл-ижи, чогаадыкчы чоруунга тураскаадыр-дыр бис. Хомустуң ам ынчап кээрге, бо хомусту кылыр дээрге эң кол чүве бо чагындан хамаашпас. Чаактары көк демир-даа болуп болур, ынчап кээрге оозунда анаа кадаг-даа кылып болур, оозунда ам электродтар-даа кылып болур, чүнү-даа кылып болур апарган. Амгы үениң улустары сап берзе. Оон кол чүве бо дылында хамааржыр. Хомустуң анаа бодунуң бо чагында эвес. Чагын-биле кайы кандыг-даа хола-биле, чес-биле, чүнү-биле-даа кылза, кылып каар ажырбас. Эң кол чүве бо дыл каңда, каң демирде хамааржыр. Ол чүве ооң үнүнден шупту чүве ол хомустуң оолун көстүп кээр, билдинип кээр. Оон башка хоржок чүве-ле. Бо калбак демир-биле кылып каан бо хомустарның эптиг чүвези ийи-үш катап орнап болур, солуп болур. Ынчангаштың эки чүвези оозунда болур. А бистиң дем дөрбелчин кылдыр кылып каан дем бичии ындыг хомустар турган шээй. Ындыг хомустарның чүвезинден аш дылын ушта бергеш, дедир оортупкаш, шектеринге сынчаштай берген. Кылып каан каңындан хамааржыр. Ында бо кылып турар хомустарның бир тайылбырлап бээр чүвем болза, дылдары сынай бээр, ам бо септептер аргазы бар. Эш бажын ийи-үш катап бо сынарын эдип боорундан ол хээлевес деп турар, оозунда эргени силерин хээлеп каарга ындыг болуп турар. А бо бистиң бо база мээң ол чаңгыс курсчум эжим Олегтиң кылып каан хомузу-дур. Бо хээлеп каан көрүңер даан. Деп бээрге бо база үнүп кээп, бо кылып каан ажыл база бистиң ол чаңгыс курсчулар болгаштың, ол өөренип тургаштың, аразында сүмележип тургаштың, айтып, бир-ле тайылбырлап тургаштың кылып турган. А бо сына берген хомусту септеп бериңер дээштиң, чорудуптар, реставрациязын кылыр. Каяа өөренип турган силер? Мени бо хомус кылып өөредип каан кижим дээрге ындыг болуп турар. «Саян» ансамбльдиң бо ударный установказында ойнап турар барабанщиги Владимир Оспанович Монгуш. Ол мени айтып бергештиң өөреткен. Мен ам 13 харлыг турган мен. Чаш, бичии оол. А хомусту сонуургай берген чүвем чүзүнде ирги дээрге, бо хөгжүм херекселдер ооң мурнунда ындыг дыка кончуг чүве турган эвес, көңгүс чок турган. Чок болганындан улустар чагыттырып апаар азы өртээн көөрүмге, ынчан Совет Эвилели турда 15 акша турган ийин. Чаңгыс хомустуң. Ол дыка хөй акша ийин. Бир бодаан бодаган болза, ону кылгаштың садар болза ажырбас чүве. 15 акша дээрге көңгүс көөрүмге дыка белен ышкаш болган. Дебелерин көрүп турарымга. Чаңгыс чогум болду хомустуң ниитизи-биле ап кээрге, аны тудуп каанын, кылып каанын көрүп турарымга, дыка чараш боор, бүгүдүн экизин көрүп, чаңгыс турар. Ындыг буяны бүгүдүн аны чии ода кылча ши дээш, чаңгыс көрүп турарымга белен ышкаш болган. Ам ол дээрге бистиң ап кээрге ындыг ансамбль турган, күрүне. «Радость» ансамбль турган. Дыңнаан боор силер, чаш уруглар ансамбли. Мына күрүнениң бо Тываның бодунуң бичии уругларының салбырының талазы-биле ап кээрге «Радость» ансамбль турган. Аңаа бис дилерим дээрге РШИ-ниң бир дугаар тоолчуларынга хамааржыр мен. Ынчап кээрге бис ол, мен балетке өөренип, аңаа ол хам базышканга таарышпас болгандан, дедир чепкен мен чукунче. Чедип кээримге, танцорлар тывышпас турган. Чок турган. Ол ансамбль «Радостька». Оон бис Алик, чаңгысклассчым Алик Монгул-биле кады аңаа чоруп тургаштың. Ол танцы уругларның группазы-биле кады чоруп тургаш, аңаа ол бөлүүнүң иштинге тургаштың, кады саннап өөренип турган бис. Ол тыва танцыларывыс болза өөренип тургаштың. Чүге дээрге Георг Оол-Борска бистерни киирген ийин. Бүдүн ол бөлүктүң иштинде танцылаар уругларның аразында уруглар, оолдарның танцызын база танцылаар, кыстарның чүзүн база чүвелер болуштуң. Ол кыстарның хөйү кезек бээр кыстар болганда, орук оолдар бисти киирбейн келген. Ынчалза-даа бис ону өөренип-өөренип алгаштың, дооза чоруп турган бис. Ынчап чоруп турувуста, бистиң ол чоруп турган зданиевис, бистиң бир поликлиникавыс бар чыган, ооң артынга бээрге, ол ында ам солун үндүрүп турар черниң редакцияның чүзү бар болуштуң. Ооң ортузунга ындыг эрги бажың бар ийин. Ол бажыңга бис репетиция аңаа эдип турган бис. Бис ол потолок чууруп баткаш, бузуп баткан соонда үрелип каарга, оон бисти филармония чорудуп каан. Чамдык филармония чамдык. Аңаа репетициялап эгелээн бис. Ынчап чоруп турда бис база-ла бис ийини ааштың ам ынаар барып олурган бис, чоруп олурган бис. Ынчап турувуста, башкывыс таштап кээн. А ону, оларны бис ынчан башкывыс деп-даа билбээн бис. Ынчап кээрге, «Радость» ансамблинге чедип кээштиң, директорувус база Александра Халаевна турган. Ынчап кээрге, Айыржы Ирина башкы чедип кээш: «Оолдар, бо силерге мында солун медээ эккелдим. Бо «Радость» ансамбльдиң иштинде көрүп турарымга, чүгле оолдар силер-ле ийин хевирлиг-дир силер. А бо черге хомусту өөредип каайн бе?» — деп. Бис ол чүү чүл дээшке, мында ойнаар аан дээш, айтып бээрге, ийе, сонуургап тур силер бе дээрге, ийе, сонуургап тур бис дээрге, баштап кээш, биске хомус өөредип берген. Кандыг турган силер? 12 харлыг турган. Биске ынчан ап бээрге, ол хомусту тутсуп бээрге, бис шенеп эгелээвис, ойнаар дээш. Мээң чот дижимге дээр оон. Шаккың айылдары ойнап чадап каан. Хей, сап каан. Оон эртенинде база катап каштап келди. База оштур ойнап, ойнап, өөрен, өөрен дээн. Сонуурга, сонуурга дээри. База ойнаан. Ынчап чоруп турумда, неделя эрткен. 7 хонук эрткен, чадап каан. Оон көрүнчүк мурнунга олургаштың, шенеп көрем дээрге, оон көрүнчүк мурнунга олургаштың, база шенээриң-даа хей, канчаарың-даа хей, башкы канчап тайылбырлаары, дижиңге дээспейн, бо эртиптес, диштериң аразын эртиптес, тайылбырлап-ла, тайылбырлап, бажың чыдып кирип чадап каан. Оозун бир хүн туруп, канчап каш шенептериң, хомузуң эде берген. Дишиң улаштыр ойнай бээримге, кайгап барган. Оон башкы тыва аялгаларны билир сен бе дээш, ол аялгаларны айтып, тыва дээн-дээн чүве ойнап көрем дээрге, ойнап, ана бажыңга болуп каштап ойнап көрем дээрге, ойнап турарымга, үнүп кээн. Оон ол чаан ол хомусту налдырбайн барган. Оон эки, ол «Радость» ансамбльдиң уругларынга, эш-өөрүмге болза, база байыр. Аргалыг болза, харын ам ол «Радость» ансамбль уттундуруп каан дээштиң билдинмес болуп турар. Ооң соонда ол хомустар ынчап чоруп тургаштың, ол 13 харлыымда сагыыр болза ажырбас-тыр дээш, сонуургаар ынчан ону канчап кылып аар дээш, билип эгелээн соонда, чазаныр херексел болур херек апарган ийин. А мээң бажымда ындыг эс-херексел деп чүве бар эвес. Авам болза чаңгыс чырык оол турган ийин. Ынчан 12 харлыымда, 13 харлыг доштуп турумда, ол харын кады төрээн дуңмам тыптып кээн. Ол нянькалар үези чедип кээн, оозунда бо сонуургалым база тыптып кээр-даа болза, эт-херексел чок болганымдан, ам авам-даа шачымче чагаа бергеш: «Көрем, бо мындыг чүве-дир, оглуң-даа чазаныр эт-херексел чок. Ында мени бо мындыг чүве херек, бо мындыг чүве херек деп туруп бээрде, канчаар чүл?» — дээрге, ол улуг аалдан, улуг аалдан ыяш ындыг дипломат кылгаш, кодтарлыг ындыг дипломат кылгаш, чемоданчык чорудуп берген. Чемоданчык ол чараган чедип кээн. База ону хапты. Мээң эгелдем бар болгандан чедип кээн, эт-херекселдер чедип кээн. Оон ынчан маска-мусканы канчаар сугар, салыр, оозунда бо краскаларның, акриловый краска деп чүве, оозунда бо акварельный краскалар кандыг деп чүве, шупту чүвени ынчан таныжып билип эгелээн. Чадаананың бо даглар чоруп каан, бо булуттар чоруп каан чердерге анаа эвес хейлер. Бистиң болза, эскерип көрүңер даан, бо тыва, бо амгы үениң үндүрүп турар ол бистиң чадаган дээштиң, тыва чадаган дээштиң, үндүрүп дээштиң, деспежек ышкаш кылып каан чүвези дээрге, ында мээң база киирген чүвелерим бар ийин. Ам ол кыдыында туруп турар чүвемни ол бурят башкы тураштың, силер тывалар болганыңарда деспиди дөмей турган деп, бис ам деспиди кылып турган эвес, оон мында мен деспи чадаанны кылып турдум. База ажырбас чордум. Оозунда бо чадаанны көрүп турарымга, черле эң эптиг талазы болуп тур ийин. Оон аңгыда. Оон бо хомустуң кылып эгелээнин, сонуургап эгелээштиң кылырымга, ам ону айтып бээр чүве эвес. Ол хоночу-биле тааржы бергештиң, ол башкымга. Ындыг бо айтып берип көрүңерем, силерниң хомус кылыр дээр чорду. Мындыг болду дээримге, ам сени өөредип каар дээштиң баштактанып, ам мен чайым чок, мында бо чүве баар ында. Гастрольдаарым ол дыңнам дээштиң. Ам гастрольдаар чедип кээштиң, ам таптыг Радостька чоруп тур сен дээрге, ийе дээримге, ам ол Саян саңына турган. Оон ынча дидир, чаа дээш, сонуургап, манап турдум. Бистерни ынчан хомусту кончуг эки кылыр өөредип турар башкывыс. Дүне-хүндүс дивес, дөмей кичээл төнүп баарга-ла, бажыңга чедип кээштиң, өөредир ынча бир неделя иштинде бистип белеткээштиң, Новосибирскиже гастроль боор дээн. Ынаар чоруур. Оозунда ол чүге киржир дээрге, бистиң ансамбль «Радостьтың» уругларын белеткээштиң, бисти ол хомуска ойнап өөредир дээн. Тыва аялганы өөреткештиң, шуптузун тайылбырлап-тайылбырлап бээрге, ону өөренип турдум. Оозунда хомусту кылып билир мен бис. Хомустуң бо чаактың кырынга, бо ынчан турган болза, бо холу-биле салаалы ынчан олурткаштың, дылын ынаар идиптер. Ынчан деңнээр. Ийе, ынчан деңнеп алгаштың, хоржок. Ада хомус боду эттир ол турар. Бээр беди хүндү болуп турар. Эки-дир. Бо сольный хомус мен деп турар. Оон ол ансамбльдиге-биле турбусту тайылбырлап берген, чүдээштиң хомусту ойнап өөредип каан. Ынчан ам бис ол хамнарның бир аялгазын ойнааш, оозунда бис дээн Тываның ол аялгазын ойнааш, оозунда Дөг-Өлүг ойнап турган сорусу, ийе. Ындыг-ла, оозунда ол үш аялганы ойнап өөреткештиң, сценаже канчап үнери, оозунда ол хомусту ойнаарың бетинде мындыг тайылбыр болза, холуңарда аяк бар кылдыр бодап аар силер дээр. Ол бо ийи салаага болза, бичии лаң бо ынчан көскеш кижиниң ийи чар урлуг. Ол холуңар эрниңерниң кырынга каап аар. Мында аяңар турар. Улустарны болза кажы хомусту ойнай бергештиң, дыңнаарда, мээң бо аялгамны бо аяк шайымны ышкаш кылдыр, силерге кутканымны ышкаш кылдыр, ынчан дыңнап шайлап оргаштың, дыңнаан ышкаш кылдыр ойнап кээйн дээштиң. Ындыг хевирлер тайылбырлап берип турган бис. Дээштиң ол сценаже үнгештиң культуразы, ол айтып бергениниң аайы-биле ойнаарга, ынчан хөгжүм. А бирээзи дайзын бажыңга дээштиң, азы чүве мээң дайзым деп айтыр болзуңарза, айтыр салааңар-даа, бажың бажыңга ойнаар-дыр сен деп. База бир ындыг чажыт чугаалаан, бис кадыржыр бис. Ол дайзынны база көрдүр, а бисти дайзын айтыр дээш кадыржыр бис. Ындыг турган. Оон деп турувуста, бир неделя иштинде чедириптер боор бис дээштиң, ону өөредип каан башкывыс. Бажыңынга шуут чедипкештиң, албан-биле барып тургаштың, филармония соонда база-ла аар баргаш, ол башкының бажыңынга ойнап өөредип каан. Болуп тургаштың, өөредип каан. Оон бис ону өөренип алгаштың, турдувуста, дужааган бис. Бир дугаар хомус мөөрейи, аңаа ойнап чүвелээштиң, кутарсын бо «Радость» ансамбльдиң хомус ойнаар ажы-төлү, ону тыртып кээн бис. Өөредип, өөредип, чыдып баарга, сценага ойнааш, үнүп дээшке, 15 чаш школа дужаап турган бис. Чүге дээрге бистиң дужаар черивис боттарывыстың ол сцена школада 15 чаш школага эккээрге, аңаа дужаап турувуска, министривис, ол бистиң ансамбльди харыылап турар улуг даргавыс: «Бо сен чаңгыс бир номер сен. Канчап чаңгыс номер-биле сен чоруп тур бис? Ам бир черин чогаадып алыңар. Ынчангаш бо оолдарны ынчан чоруттур бис, кандаай» деп. Дедир бис Новосибирск албайн бар. Ам деп бээрге, Алик ону өөренип алган, мен ону өөренип алган мен. Оозунда бистиң үш уруг ойнап кирип турган, ай бээрге Анжела, оозунда Анжела дээрге ол Ирина башкының уруу. Эжи уруу болур. Оозунда Салик турган, оозун Чечек турган. Беш кижи турган бис. колдуунда ол эгезинде ынчан өөредиг дээр. Оон ол Новосибирскиге чеде бээрге, гитара албышкаан бис. Ынчан дээш ол ынчан «Радость» ансамбль биле выездной концерттерге келген. Соңгаар. Александра Эжеевна ынчан ол хире үеде кайы хире харлыг турган деп бодаар силер? Көңгүс аныяк турган. Ынчан безин бодаарымга 35, 40 хире харлыг турган бе? Көңгүс аныяк турган. Оон соонда ам ол-даа ам дыка аныяк турган боор. Оон бис ынчан өөредип кээштиң, дыка баар бис ам хомусту ону өөренип алган силер. Ам ол сонуургап туттуп кээн кезии болдум. Хомусту өртээн көөрүмге аар болуп турарын. Ботту ызыг ону чыл дээш, эс чекпейн, оон чалаан база чекпейн. Ол ынча деп кээш чоруй берген. Оон башкымга олура чорду, муңгарап каан олур эвес. Ам бо гитара кылып чүнү бедидип турар болза эки дээрге, Ирина башкы тураштың чугаалады-ла. Ынчаарга ам билээн чүве чугаалап кээр дээш, кажан чыткан ынча. Элээн үе эрткен, ол бисти филармониядан ааштың көжүрүпкен, суурлар бажыңынга барган бис. Ол чүве, ол педколледж шагында, ам болза. Ында аңаа чедер, аңаа ол зданиязынга чедер, аңаа белеттинип тур бис. Аңаа белеттинип турувуста, башкы бир хүн кылаштап кээш, көөрүмге, ол бистиң ындыг сцена, үнер-кирээстиң кылында көөрүмге, үш ыяткаа салып каан. Мен ыяткааны таныыр дийин. Ол ыяткаалар чекпейн, солун ынаа дээримге, башкым ыраштың: «О, ыяткааны таныыр сен бе?» — дээрге, «Ийе» дээрге, ынчан сонуургааштың, ойнап турарын көрген кижи мындыг-ла чүве дээш чугаалаарымга, «А бо, ынчангаш биске мынчаар номер херек» дээнде, бо уругларга дээштиң, Анжела болзун, Садик болзун, ол Чечек, кижи бизиңге доскаштың өөредип ийин. А мен кыдыында кылаштап тур. Башкы бо ынчап турумда, бо ооң мурнунда ачам чорудупкан, бир-даа чорудупкан чадаанын сес хылдыг чадаана ийин. Ооң соонда үр болбаанда 16 хылдыг чадаана чорудупкан. Ол бо чадаанадан ийи катап калбак чадаана. Чүге дээрге чаңгыс рядтан туттунган. Ам аразы база, калбаа база 2 чартык сантиметр болуп турар. Ынчап кээрге хөнтер калбак болганда, 16 хылдыг чадаана бо хире, чогара калбаазы бо хире, дору бо хире. Ында чадаана чедип кээн, ийи чадаана апарган мен. Оон башкымга олуруп, бо ыяткаан туруп, уругларның кырында бо чадааным, мээң бажымда чадаана бар чоп бе, ийи чадаана бар чоп бе дээримге, чүже дээрге, чадаана дээримге, эккел ам дораан дээн. Ам репетиция болуп турар. Дедир кыштың соонда, февральда ачып чыпкаштың, ийи чадаанын билирин дашкыштап кылдым. Бо дээш, сцена кырынга салып каарымга, башкым тывылбайн турган чүве-дир бо шей дээн соонда, айты ол кады чоруп турган эжимни олуртуп кааш, ол биче чадаанга олуртуп кааш, мени 16 хылдыг чадаанга олуртупкан. Ойнагыла дээш, өөредигиле дээн. Оон тыва аялгаларын тыпкаш, белеткээштиң, кииргеш, репертуарже киирген соонда ийи номер деп турган бис. Ону хомустуң бир аңгы ойнапкаштың, оозун үнүп кээштиң, оозун чай деп кээн соонда солдупкаш, үнүп кээшке, оозун бо тыва хөгжүмнү апарган бис. Оон сайзырай дээн бис. Ам ачамның ачазы ап кээрге база улуг ажыл-дыр ийин. Дээштиң. Ам ол демирлер кайыын ап аар дээрге, эң дүрген аргазын тывар деп бодаар болзуңза, доскааны ораап каан демирин ап аар сен дээш. Чүге дээрге ол чүвениң дыка таптыг үнү база, ам ол хомуска болза кончуг эки деп чүвени чугаалап турар. Доскааны ораап каан дээрге ыяш доскааны? Ийе, ыяш доскааны ораап каан демирин ап аар сен. Ол демир-биле кылый бээриңге кончуг таптыг боор дээштиң. Ону тайылбырлааштың. Узуну дээш, башкым боду ажып берип турар болза, бо улуг салааны база бо моон-даа маар дээн чүвези дээрге, ол хомустуң узуну ол боор дээрге. Оон сактып алышкан дээрге, чаага бээр дээн. Оозунда кайы хире боор чүвел ооң узуну дээштиң, мынчан туткаш, бодунуң салаанга салгаш, мынчан көөрүмге 7 сантиметр болуп турар. Оон башкының ам сээң салааң дээш база-ла бодунуң салаазын ажып бергенде, улуг салаазын ажып көрдүм, база 7 сантиметр болуп турар. Стандарт 7 сантиметр деп мен сактып алган мен. Узуну ол хире дээштиң. Белеткеп алгаштың. Ол дораан ол үемде дээштиң сонуургай бээр, дораан шыйып-шайып дээн болза эки болган. 7 сантиметр дээштиң. Оон элээн хөй үелер эрткен соонда хомустуң черде көрүп турарымга, бо турар аяандан турар ынаар бажыңга чедип турар аразы кайы хире боор чүвел, ынчалдыр дээштиң сонуургап чор дээштиң. База мындан туткаштың сантиметрлеш көрүр дээн. Көрүр, анаа сонуургаар ол элээн үе эрттирген. Ол безин 5-6 чыл эрттирген боор. Шериг безин чоруп каапкаш, эккештиң, сонуургааштың. Бир хүн ону олура-олура, чүгле ол хире көрүп турарымга, кандыг чүл дээштиң, аңгы-аңгы үнелеп апаар. Ынчап кээрге бо сцена кырынга үнер ол кедам чапсыларын кылып кааны, журнал солун кылып турар хомустарның чөзүнде. А көрүңер, ол хире узунга салып каан боор, чүге ол хире боор дээш, узунун хынап көрүң дээримге, 4,7 сантиметр болуп турар. Оон узаптар өскерлиг дээр. Чоонай бээр азы чавазай бээр азы бедик дээр. Оон соонда ам ол чондан салып кааштың салыптарымга, ол фа диез үнүп ап берген. Оозу эки болуп турар. Ынчаш фа диезтиң чөзүнден ап бээрге, тайылбырда ындыг эки-дир деп чүвени көргештиң, ынчан билир мен. Ынчаш ындыг-дыр деп. Оон чүгле харын ол хирege салып каарга-ла, сцена кырынга ону үнер оларның частырыы чок болзун. Кажан-даа дүрген кылыптар деп бодаар болза, ол хире чогга кылыптар болза ажырбас деп чүвени билир кылыр дээримге, шын ындыг чорду. Дораан кижи 10-15-ти кылыптар, чедириптер. Ол хире стандартка салып каар. Оон херек болза, ынаар чүү узада чолайтыр, ынчан эгелепкештиң, азы ынаар бир сөөнүп болду-ла, кижи билир апарган. Ам ол дылдарның, чүү дээр ийик, чоонундан база хамааржыр, узунундан база хамааржыр. Оозунда кайы хире чиңгезинден база хамааржыр. Ынчан чөп тураштың, кылып олурасың, чоорту билбейн кээр. Ам дылын, каңны кайыын ап болур? О, каңнар дээрге харын аңгы-аңгы. Чижээлээрге, каң меңээ айтып берген бистиң ол чүкө тайылбырлап берип турарывыс, тевенеден кылып ап болур. Тевенени изип тураштың, изип тураштың, кызыр изип тураштың. Ол бараан изээн бараан чонну дүжүлгеңге салгаш, соктап тураштың. Кылырын калгадыр тураштың, кылыптар ийик бир. Ынчалза-даа ол тевенени кылган чүвезин как кадыг боор. Ындыг боор. Ынчалза-даа ол дылды кайы хире чиңгеледир хаварындан хамааржыр. Ол бир хевирлиг. Ооң соонда ийи дугаар хевири болза бо расходной, бо шуңар башкы бо. Ынчап кээрге бо мында бижип каан болза хромовый сталь. Ооң-биле кылып болур. Кончуг эки чүвези ол бир дыл ол болуп, оон турар. Ооң соонда бир дыл дээрге бо машиналарның поршеннериниң кольцолары бар. Ол кольцолар-биле кылыр. Ол база хромовый бе? Чок, ол дээрге аңгы каң-дыр. Ону база чүвелээштиң база эде соктаарындан хамааржыр. Ооң соонда бо сөөлүнде бистерниң анаа чүве көрүп турарывыска, мээң башкым болза харын айтып берип турган болза, алгаштың шак пружиназындан кылып аар сен дээш, ону база айтып берген. Ону база шенеп турдум, база кылдым. Ажырбас чорду, үнүп кээр. Эки чорду. Оон бир дылдарның көрүп турган болза, бис ам сөөлгү болза, ол шпательдер башкы анаа бо. Ийе, ийе. Чүкө чугаалаар кылыр. Ол эми шпательдерниң демирин алгаш кылырга база ажырбас үчүн күтпес бис. Ындыг чорду. А бо көк демирниң оозунда дузазы-биле бистиң ам чүве тываларның ап көөрге көк демир дээрге бо изиткештиң демирни бодун анаа шаанда болза изип тургаштың, бодун хайындыргаштың, бодун кылгаштың, изидип куткаштың, чедип тургаштың кылган хомустарның иштинде ап көөрге дөмей-ле бо изээн соонда демир черде турган болза көгерий берген. Ынчангаш көгерээринден көк демир дээр чүвези оозунда чүве. Кандыг каң-биле кылып болдуң азы кандыг демир-биле кылып болдуң дээрге, көк демир-биле кылып болдуң дээрге, тыва улустуң чугаалаар чүвези көк демир-биле кылыр хомусту дээрге, утказын билбейн дээрге, кандыг тускай ындыг хевири бар чүве ол демирниң кылып дээштиң. Аштап болза хам ол уртман соолу чөптер ол чыдырда көөрү оозунда демир болза изээштиң соой бергенде көгерип кээшкен. Ынчап барганда ол көк демир дээр чүвези оозунда. Мен эштиң кандыг-даа чүвезин дээш салчымчаан кавында бербес. Ону каң кылыр хуулурарында эвес. Эштиң бүдүн демирден ам-биле кежес оозунда. А бо нержавейкалар база кылып турган база ажырбас чорду. Оозунда кылдың, демирниң кылы, кылының, бо көк демирниң бодунуң кылын, демирниң бодун ап кээрге, бир чартык, ийи азы ийи чартык кылын, бо кылындан ок хире боор. Үштү аптарга, бичии кылынай бээр, оон ажыл кылыры аартай бээр. Оозунда сымыжыл база боор. Үшке кээрге, ындыг боор, оозун аңаа изиткештиң, оозун дедир салып кааштың, ынчан чүрүптерзи, ынчан харын чымчак турда кылып ап болур. Ам кыл негелдези ап кээрге, бир чартыктың чергезинге салыптарга, демир хөлүнде чымчак ышкаш кылыр көстүр. Оон аарга чиң дайланган турар ышкаш. Оон ийиге салып каарга, эки чези база ажырбас, оон ийи чартык кончуг эки, эптиг чүвезин көргүзүп турар. Ындыг болур. Ам амгы үеде болза, кайнаар-даа кижи чеде бээрге, дуу демирден сапкаш. Четкештиң, меңээ болза бо демир тааржыр дээштиң, караамга көрүп кээштиң, кылыны кайы хире чүл дээримге, ийи-дир дээрге, ийи чартык-тыр дээрге, ийе, меңээ ажырбас-тыр дээрге, ол черлерниң артып каан артынчылары бар бе дээрге, ийе, дуу кезип каапкан черлериң бар-ла-дыр дээштиң, демирлеринде артып каан чыдарын. Чоккан чыдар демирлерин ааштың. Ол демирлерден алгаштың, килдеттер садыгаш, суңнуп кээр апарган, холсап апарган. Бижек качы кээп барган чүве. Аны бис ол омаш болмуштарга база эки аргаларын кандыг чүве хевээр херекчил дээштиң чугаалаарымга, бо хире кылын демир, бо хире бо тугара калбаада беш-даа, алды-даа болза ажырбас дээштиң. Ынчан дыка херек турган эвес чугаалаарымга, чоруткаш шуут адарып каан доскаарларның курларын кээрге, ол шуут адарып чыдар база таарышпас. Чүге дээрге ону бис кылып турувус, ам эки чүвези ол материал болуп турар. Ол материал болгаштың бичии уругларга, бо школачыларга база сонуургадып кылдыртып турган чүве. Школачыларга, ынчан кээрге 5 класстан 9 класска чедир хостуг, оозунуң аразында өөренип турар ол школа кичээлиниң программазынче база киирип турар мен. Ында ол программада база мээң бодумну база ында ол школачыларга дээштиң тускай ол чүде обучение бижип турар. 5 класстан 9 класстың чүвезинче киирип турар дээштиң. Арга-сүмезин киирип турар. Ол ыяшты кажан кезип аар, оон кайдан кургадырын дээштиң. Оон бир дугаарында дазама эгелээр кижиниң эт-септи чыып эгелээрде, канчаар чыыр чүвел дээштиң, чүден эгелеп аар септил дээштиң. Оон тайылбырлап ажылын эгелээрде, бо чазамай бижектен канчаар кылырын дээштиң. Чүге дээрге ол кижи бодунуң салаазы кезер эвес. А бо ол чүвени кезериниң бетинде, ыяшты кезериниң бетинде, кылырының бетинде хирээ херек апаар. Ол хирээни тыртып кээр, ону садыгаар аппаарзын. Ол хирээни салгаштың, багды база херек апаар. Ол чүвени чыып эгелээн ол чүве. Ынчап кээрге өөреникчи кижиниң ол 5 класс турган үезинден эгелээштиң даярлап, ажылын көргүзүп эгелээринге, ол чүве база ынчандан эгелээштиң ол чиг чаш турда-ла, бо чүве херек, кезиинде ону садып аарзын. Бо чүве, ол чүве херек дээштиң тайылбырлап эгелээринге, ол чүвени билип эгелээр. Ынчап кээрге, оон ада-иезинге ол хуралдар болуп турар, ол чүве үезинде тайылбырлаарзын база. Көрүңерем, бо ада-ие. Ынчап кээрге силерниң ажы-төлүңер болза, бо ындыг тыва хөгжүм эт-херекселдерин өзүн сонуургап турар болган-дыр. Ап кээриңерде, бир-ле дугаарында чазаарыңарда, өөредип эгелээриңерде, чүглер херек-тир. Чазанырының бетинде ыяш-дашты канчаар чүлээрин ону өөредип турар бис. Ынчап кээрге, ооң дараазында чазанырда чүглер херек. Хырба дээштиң, ол чүвелерниң тайылбырын улустар тайылбырлаар эвес болзун, боду өөренир апаар. А биске болза, чүге дээрге, ожунуң бо резак, бо чазаныр бижекти кылып эгелээриниң бетинде канчаар кылырын тайылбырлап бээш, ам ожуну эки мен бо кызар дөзү чок болза, мен боду холунда кыстырар ышкаш-даа дезин. Эштен аар чүъктү бадып кааш, манаарда эвес. Ам бистиң амгы үеде болза чүгле хөгжүй бергенден резиналар херек апарган. Резина дээрге ол чижээлээрге УАЗ-469-туң резиназы кончуг экен. Чүге дээрге ол резиназын кескештиң, ол 5 миллиметр хире кылдыр кескештиң, узун-узун кесип чүве бис. Кесип, кесип, кесип алгаштың, оон ораа киирер. Ораа резинаны, ийе, а бо хырбадап кааштың, ол чүве хырбадааштың, ону резина ораап каарыңга, ону чыштангаш, ол ынчан чыштып чүве бис. Ону салбазын. Ынчангаштың ол бо демирге ынчан артып каар. А бо бодуң камнавас болзуңза, бижек-биле ойнап, ынчаар дээр болзуңза, бо сын болур, бо каң ой. Дээштиң, дыка сымырчыл. А ол кижи ону боду кылып өөренир дээштиң. Кажан бир дугаар бодунуң кылган ажылын сонуургаар дээштиң, о, мен мону кылып билир-дир мен, ажырбас мен дээш, ол амырап барган. Оон эгелээр. Оон чазакны сонуургап, ам тырта берген соонда, биске бо эң-не ол кажан ол бо хомусту кылып эгелээр дээштиң, башкым дээштиң, айтып берип турар, хомустун чоруп берип турар, ынчаар дээштиң. Эгезинде бо демирни шийип алган сен. Кавак демирин шийиптериңге, 7 сантиметр боор. Оон соонда ол божону чөп турган, оожум болза карак кылып бердим. 7 сантиметр болза, 7 сантиметр дээш, мен бо ону болза мынчаар сап кааштың, болур бо дээштиң, узун ол хевээр карак ынчаар көргештиң, че болур дээштиң, ынчаар салган соонда шийгештиң, ора кескештиң, оон бо-ла хире боор дээштиң. Болан. Кескизи ынчап кээрге, бо чүвениң база бичии кески, ортумак кески дээштиң. Ол чүве албан турар. Кескилерниң янзы-бүрү хевирлери, бо чыглары, ол эйте аңгы-аңгы хевирлери турар. Улуг кески дээштиң, ынчап турар. Калбак кескиниң эки чүвези чүве, ону кескештиң, ол дүрген хап чоруптарың экен. Соорунда эки, ол ортумак чүвениң, ортумак чүвелерниң бир талазын ап көөрге, чеже чиңгедир дээштиң билген эвес, бо чик калбайтыр, бо хевирин бо бодунуң, кескиниң бодунуң чидип каанындан хамааржыр. Бистиң болза маңаа демирни олура шагыырың болза, 45 градуска салып каан турар. Ынчаарга кончуг эки дээштиң, биске ынчан школага өөренип кээштиң тайылбырлап берип турган. А оон өөренип кээривиске, сонуургап кээримге, демирдиң бо кескиниң бо бажын чиңгелеткен тудугну улам эки чиңгеледир. Чүге дээрге ол хевир чоруй бээр, изи чорупкаштың, ол чаан ол изи-ле халып чоруй бээр болгаштың, эптиг чүве көргештиң. Оон соонда чара кезеринде харын ам бичии бо ортун кескиниң чүвезин бичии семиртир салып боор. Ындыг дээрге ол чараарда эптиг апаар. Ол ажылдарның бирээзи ол болуп турар. Оон бо бичии кескиге кээрге, ында дооразы, бажында турар дооразы 5 миллиметр азы 4 миллиметр болур. Оон бичии улгадыптарыңга, хөлү туруп хос апаар. Ол дээр. Ол чаактың бо адаа бо мындан ап кээри бо хөлү туруп улгады бээр. Ынчап апаар. Оозун дылды база салыптарыңга, база дылың база чоруй бээрде, сугарыңга бир аңгы. Хевиринде ынчаар чоруп бээр узун болуп турар. 5 миллиметр боор. А бир эвес бо мындыг кескини тыппайн баар болзуңарза, бо дюпель деп чүве бар. Дюпельдер. Ханы киир кадаар кадаглар. Ол дюпельдиң агаштың база боду чонар бажын станокка. База хол-биле база, хол-биле чонары база ажырбас, дүрген боор. Ону кылып өөренир. Оон аңгыда ап кээрге, бо дюпельдерниң эки чүвези, ол хээлер кылырдан. Оярга. Ийе, оозунда бо чүвениң ай башты-даа кылырга ап болур. Боттуң күзелиниң иштинде ааштың ол чүве бар. Ам демир ажылдарда дыка херектиг чүве. Ол чүвениң багай чүве чедирбес эки чүвези оозунда болуп турар. Ам хевирлери бо калбак хомус, бо делбечи хомустан бо мынчап каан хомустуң эки чүвези дээрге мээши суглар алгаштың оозунда ынчап олар ааштың сөөлгү бо хомустарның чогаалткан чүвези болдун. Эптиг болуп турар. Дүрген база кылдынар. Эптиг база болуп турар. Бо чаңгыс курсчум-биле кады, Олег-биле кады ол чаңгыс курска сөөлгү чылды өөренип тургаштың, кады чедип кээрге, ынчан биске тускай дужаал берген. Бис ам бо тыва хөгжүм эскерирлерниң лабораториязынга ажылдап турган бис. Репетиторга. Бистиң база саңаа турган. Бистиң доозуп турган башкывыс ол Гомбоев Богдан Чингизович турган. Ол башкы эң сөөлгү доозуп турган өөреникчилер бис болуп турган болгаштың. Чоруй барган соонда бистиң ол аразы карышпай, Андрей башкы артып каан чүве. Ынчан ол бурят башкы чоруй бергениниң соонда бо башкывыс олургаштың чугаалаан чүве-дир ийин. Оолдар, бистиң ам бо тыва хөгжүм херекселдериниң иштинде ап көөрге, чадаанны-даа кылыр-дыр бис, ийил бызаанчы шуптузун, дошпулур шуптузун, чаңчыл шуптузун кылыр-дыр бис. Лимби ам шуптузу бар-бар-дыр, ам ынчап көөрге, дөгерезин кылыр болбазын, ап көөрге, силерге болза мээң сүмем бар-дыр ийин. Чаңгыс чүве четтирдим, бисте дарганнар чок. Дарганнар херек биске. Хомусту кылырын кылып турза, силерге ынчап көөрге, ам арткан чүвени биске болза чүген чүүлдер, бо ындыг чүүлдерни кылыр болза херек, ынчап көөрге, ам ол мастерлер кылдыр белеткээш, өөредир болза эки-дир. Ийи кижи херек, эки турачылар кымнар чоруур дээрге, оолдар шупту хөй чок. Ам кайнаар чоруур чүвел дээрге, кожуун Мөңгүн-Тайгага баар силер, аңаа өөренир силер дээн. Командировочный лист болза бээр мен, оруңар үден аар баргаштың, аңаа чурттааш бажың келдим, мен хандырар мен, акшазы-биле бээр мен, ынчангаштың чоруурувуска херек. Кымнар чоруур дээрге, ам мынавыс, мээң ам доозупкаш-даа, мен музыкальный школалар, Тываның музыкальный школаларынче тарадып. Тарадып, тарадып, ынаар чоруптарга, бистер ынаар чоруй баргаштың, ол чонну көргүзериниң аргазын кылып берип турган бис. Ынчаарга разрядывысче кирер дээн. Эгезинде ученический разряд, оон соонда бир-даа разрядче киргеш, оон соонда ийи-даа разряд, оон соонда доозуп турда үш-даа разряд кылып берип келген. Ынчап кээрге, оон соонда дөрт-даа разряд, беш-даа разряд, оон алды-даа разряд дээрге уже мастерский разрядче кире берзин. Уже краснодеревщиктер апарган. Ынчан ол бистерни болза младший специалист болгаш демнче конструктор кылдыр белеткээш үнмүп турган. Бистиң дооскан эртемнеривис ол. Оон ынчан кылып берип турган бис. Аразында харын ам ынчап кээш, ол дарганга өөрениңер дээштиң. Олег, бо хомусту оптур дижимде. Мени, Иристи Мөңгүн-Тайгаже өөренип чоруңар дээштиң чорудупкан. Мен бир-даа самолёдунда ужупкан мен, кижи ийи-даа самолётка олурар апарган мен. Мөңгүн-Тайгаже ужуп кээштиң, чедип кээримге, ол дарган башкының бажыңынга чедирген, чеде бергештиң, чугаалашкан, ап кээримге, дем ол бисти кайгап каан ол дарга угбай чугаалады. «Аъш-чемиңер бар чүве?» деп. «Чок, аъш-чем-даа албадым» дээримге, «Аъш-чемден алгаш кээр чүвеңер кайда?» дээрге, ынчан сотовый телефон бар эвес, чүү-даа чок, аэропортче канчап дамчыптар сен, ам Олегче аъш-чемден алгаш чедип кел дээр эвес. Ынчаарга мен аъш-чем садып алгаш кээйн дээш дедир. Ол самолёдун, ол бир-даа ушкан самолёт турган. Уже дедир ужа берген. Ужа бергенден кижи ийи-даа самолёт ужуп кээштиң, дүжүп кээш, каштап кээштиң, айтырган: «Эжиң кайыл?» дээрге, «Эжиңер дедир кылдыр ужа берди» дээрге, «Ы?» дээш, уже хая берди, ол самолётка олурупкаш, дедир ужа берген. А мен кижи кызыл ужуп кээштиң, картошка, хижин садып алгаш, аъш-чем садып алгаш, шупту чүвени белеткеп алгаштың, дедир кижи аэропортка үш-даа самолётка олургаш, дедир ужуп кээр. Ужуп кээримге, «Эжиң кайыл?» дээримге, «Сени кызыл чеде берди» деп дээшке, дедир ужуп, ол самолётка олургаш, дедир ужуп берди деп. Я, дедир ужуп келген бо дээштиң. Ол аъш-чемни садып алгаш, салып алгаштың, башкымче кирип кээш-ле, өөренип кириптеримге, ол башкымның солун чүвези, ынчан ол хүн тыва бөдүүннер болчу. Дыңзаалыг, тыва бөдүүннер, бичии бөдүүннер кылып турган. Чаңгы олурупкаштың, «Че бе?» дээштиң. «Болур бе, башкы?» дээримге, «Ийе» деп. «Тынажылыңар» деп. «Кашпак дээр» дээр. «Аа, чаа» дээш. Чаңгы олур дээн. Башкым ынак олургаштың, кылып олура, кылып олура, чүнү кылып турар, канчап кылып турар дээш көөрүмге, печка иштинче бо шлак, өрттенген хөмүрлерден алгаштың, хып турган оттуң көзепкештиң, шлактан сал, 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 сал. Өөктү демир-биле ораа, ораа, ораа суккаштың, суккаштың, көөрүмге, ында та чүнү чолуп турар иштинде, бир чүве чолуп турар, азы судур номчуп турган чүве, азы чүнү ынчаар турган чүве дээш, мен кайгап көрүп турган чүве. Ам сиңги хамырын чөлү-ле, ооң иштинде чоланып турар, чоланып турар, эрнерлер шимчеп турар. Оон соонда уштуп келген соонда көөрүмге, бо шак ындыг сарсымээр болгаштың бичии кызыл ындыг өңнүг апарган. Ол демир бе? Ийе, өөктүң бодун көөрүмге, бо дузазы ышкаш, мынчаар шак ындыг кызыл бээр ышкаш боор. Оон сонуургап, бо мындыг чүве-дир аа дээш көрүп турумда, дыңзап алгаштың, биири ыяш бии-дир. Ыяш бии-биле ынчан суун өттүргештиң, чаап, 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 чаап. Ында бир кылаң бир чүве чашпырып турар, чашпырлаар, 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 дедир-ле ол көс иштинге суп каар. Оон мында база кайгап, ол башкылар кайгап көргүлээр, көргүлээр турган. Ынча көрүп турумда, ол саап каан, чашпырып каан кылагар демирлери пүк дээн соонда, ындыг солун борбай бергештиң, эзилгештиң, хап чий бээр ону. Шуут кугаазын көрүп турган дээш, бодум кайгап. Уштап кээштиң, хап каарга көрүп турган, ону соой бээрге, адырып каап турган. Демирин адырып каапкаштың, оон өктүң бирин дыка ыйнаан, канчаар көрүп чашына берген. Ам ону кылып турар, чүнү кылып турар дээш көрүп турарымга, база шак мындыг чүүлдери себеби аңгы-аңгы. Өөктерниң бүрүзүнде ап кээрге, ол кылып турар эвес, шаанда ийи кепек, бир кепек дээш, ол кепектерни соктааштың ол өөктерин берип турар. Дээр, ону сонуургап билип алган мен. Оозунда ол 3 кепек, оозунда 5 кепек деп аар кээрге, ол чүген чүүлдерин бо чүвелеринде, ол кылбасактарын чүвезинде шаанда чарыштар кылып каан. Оозун сонуургап көрген мен. Ол болуп турар. Оон ол эгелээн. Оозунда Тыва шоочуга четкеш, Тыва шоочудан эгелээш, бодунуң база Мөңге-Тайганың бодунуң кылыр хомустары база бир аңгы хевирлиг. Хевири бир аңгы. Ында ап кээрге дөрт кырлыг боорда, ынчан баткаштың, бо ынчан доорлу ынчан беш ынчан чий бээр. Эглип эгелээңер. Эй, шаап каш ийбе. А Мөңге-Тайгадан аңгыда бистиң ап кээрге ол Эрзин дестин дээштиң, оозунда бо Тожу чөзүнде ап кээрге бар чыткаштың, бо якуттарның ышкаш. Борбай бээр бе? Ынчан борбай, ынчан ада көгээришке ышкаш ынчан хап каан боор. Ийе, ийе, ийе. Ынчан кылып каан. Ол бир хевири-дир. Ол бистиң Тываның бир хевири, ол болуп турар, ол бир хевири болза, Мөңге-Тайганың болза, ап кээрге чок, дөрт кырлыг болду, чүгле ынчан тоорчай баар. Ынчан ол адаанда көгээришке ышкаш ынчан борбактыр болбазын. Бо мындыг хевирлиг боор. Бо ап кээрге Эрзин дестиң. А бо чоннуң ынчан чок каан чүвези, бо демирге хевирин үндүргештиң, чараштааштың, оозунда кылыр база бир аңгы хевири. Хептен эртен. Ийе, ону бертип каар, башкарыңар. Ол болуп турар. Оон хөөннээрине хамааржыр. Бо амгы үениң болза, ап кээрге негелдезинде эвес, бо шаанда-ла база тываларның база бир негелдези турган, ийи талалыг. Бирээзи чавас үннүг, бирээзи бедик үннүг аан. Черле турган деңер де. Ийе, черле турган. База бир хевири-дир. А бо даңгына хомустуң хевири чүге бо мындыг болуп турар дээрге, бистиң бо хаан бо Бии-Хемниң улустарының иштинде ынак беш төөгү бо материалдарны болза, ол музейниң иштинде аңаа чүве турган, база авадайым бажында чүнү-даа канчаарда, хомус кылырда-даа база чүнү-даа кылып эгелээриңерде, эт-херексел дээн эгелээр. Бир дугаар. Оозунда ийе, оон бир улуг негелде. Шуут дилег бар. Министерство культураның даргаларывыска, дилег бээрге, шуут дилег. Тыва бо чижээлээрге кожууннарда олуруп турар мастерлер, бо чаш ДК бар-дыр, клубтарда, хостуг черлер бар-дыр, бичии уругларга сайзырадып өөредир дээштиң чорудуп турар аалчыларның иштинден ап кээрге, ында болур болза помещение херек-тир. Чазаныр, мастерская херек. Шуут ол чоргаптыг хей-дир. Ынчап кээрге ол улуг айтырыгны көрүп көрүңерем чеде, канчаар биске дузалап болур аргазы бар. Ол бир айтырыг. Билдей айтырыг-дыр. Чүге дээрге шуут хей, а бо дааскаан болгаштың ажырбас мен аан. А бо бирээзи ажы-төл дээштиң, бо бичии уруглар, өөреникчилер чедип кээрге, каяа өөредир бар, бажыңга айтып бээр эвес, маңаа олургаштың, бодунуң бо мында эзин олургаштың, кижи чамдыкта олургаштың, ол бажың иштинде хам бодун чада ажырбас, бо дээштиң доргушкур хемнен чыдып кааштың, кижи маңаа канчаар-даа букталдырып болур аан. Оозунда ам дөмей-ле анчыган. Ниитизи-биле ап кээрге, ол кижиге хостуг ажылдаар, ийе, хостуг чер ажылдаар, чер херек, албан херек. Кандыг чүү-даа болза, чижээлээрге, ол бистиң токсур үндүрген оолдарывыс-тыр. Ол мээң сөөлгү эң бир группа болза, бо 86 чылда ынчан ам чаңгысклассчылар, ол эшиимни дооскан чаңгысклассчыларым-даа ап кээрге, Амыртай Иван, мен, Ооң соонда база-ла бодай херел Мөңгүн-Тайгадан турган. Ооң соонда бо чүведен, Алёша, Алексей. Ол оолдар ам эгезинде ам кылдыр эвес оолдар бис ийин. Ол ГПТУ дээрге канчап ынчаар чеде берген, ол тыва хөгжүм эскергези канчаар сайзырадыр кылдыр, ол айтырыгның турузу эгелээн айтырыг, улуг айтырыг турзун кижи. 86 чылда. Ынчан бо школаны бис доозупкан бис. Рада-даа салбайн база ынчан ол чылын үнер ийин бис. Улгадыр ийин бис. Улуг группадан үнген, бээр ол бистиң соовусту улустар октар тыпкан, болза демги сайзыразын дээш бисти үнүп чорудупкан. Үнген бис, бээр школаны база дооскаш, кайыын өөренир деп айтырыг турзун кээн. Ам мен Өршээге өөренип турган, чүвезинге турган болгаштың, училище искусства дедир бар эвес. Ам баргаштың кайы салбырже кирип аар дээш база аайын тыппайн, ынчап боданып турумда, банялааш үнүп кээш турумда, чүве кылаштап келди, бистиң бо композитор, музыкантывыс чоп барган. Чепкеш, мени ынчан көрүп туруп: «А сен мында чүнү ажыдып тур сен?» – деп. Чаа чуңгаш үнүп келдим дээримге, кадыр-кадыр, яан көрдүм мен. Ынчап кээрге, бо училище искусствода улуг мөөрей болуп тур ийин. Ынчаар чүге киришпейн тур сен деп. А чүү мөөрей болуп тур чүвел дээримге, ында бистиң бо тыва хөгжүм херекселдер, чазакчыларывыс ында ус-шеверлеривис чыглып алган туруп турар ийин. Барып көрем, сен бо чадаган кылып тур ужурлуг сен, бо чок хомустар кылып тур, анаа ында чыглып тур сен. Дүрген бар, бөгүн ол сен бир дугаар хүнүң болуп тур сен бөгүн деп. Чаа дээштиң. Ам озулдап каан кижи ынаар баргаш ынчаар боор мен дээш, боданып туруп, туруп, туруп. Эртенинде чеде бердим. Эртенинде ийи чадаганымны тудуп алгаш, тайылбыр ажылын-даа чугаалаар-даа хире эвес, четкеш болур бе дээштиң чугаалаарымга, ында көөрүмге, бо бистиң Зоя Кыргысовна олуруп тур. Ооң соонда бо Айлин Юрьевна олуруп тур жюриде. Ооң соонда дем Эйламчап суглар ында олурган, Ажымал суглар. Шупту кончуг алдарлыг мастерлер ында олурган, олуруп тур. Болур бе дээштиң чугаалаарымга, ийе, кириңер, кириңер деп кирип кээштиң. Бо чадаган кылып тур эжен, хомус кылып тур эжен дээш көргүскен мен. Олурган даргалар-даа чок, ында киржип-даа турар чок. Ам ында сагып каан септер дыка хөй ийин. Ол сарыылдың дошпулдуурлар чүке сагып каан, кылып каан, бытаннган сегизип турган. Оларның аразынга чадаанын сагып кааштың, ол ачамның база кылып каан чадааны болур дээш, бирээзин көргүскеш. Аны мында дыштын тайылбырлаарымга, ойнап берем, дыңнам деп. Та кайызы мастерлерниң бирээзи ынча дээрге, сени үнгештиң, адаанда бо чадаадарның чүзүнде багай чүвелери бар, тайылбырлап бээшиңге, бо чадааның болза көрүп көргенде тепкезинде туруп турар. Мээң бо чадаанымның тепкезинде болза мында демир салып каан. Ол хыл баргаштың, баскаш, киргештиң, үнү тунуп болбазын дээштиң айтып каан. А ол чадаанда ол чүвезинде чүве чок. Ол чоозунда ойнап турда тунуп калып каар үнү дээштиң тайылбырлаан ийин. Оон будуу чадааның болза бо кызыгларында туруп шуруптар кире берип каан. А ол шуруптарны ол ээрип тургаштың, аай-дедир ээрип турганнарда хозап кааштың, оозунда ол хөөн ыттарыңарга туттунмаслап каар ийин, оозунда шуут салбайн баар. Ятканында болза дээредир ынчан таткаштың, хендир суккаш, бооптарга салбайн баар, ынчангаштың ол дыңзыг турар ийин. А бистиң болза бо чадаанда, бо чадааның эгезинде бо гитара кулактарын салып каан, азы домбра кулактарын салып каарга, оозун эки чүвези ол кулаа салбас боор, ынчангаштың бо таарымчалыг эки чүве бо чадаган дээштиң көргүскен ийин. А мону чогаалткаш, үндүрүп каан кижилерге, Оюлба Владимирниң кылып каан чадааны-дыр, ынчангаштың бо мындыг, бо чүге бо дөрбелчин албан-биле бо Органбек ышкаш салып каан дээрге, үн эдер чүвези кижини ол ийи чарып турар, тайылбырлап турар. Бистиң бо тыва херээжен болза, ол бай-хаанның уруглары улустардан ам эгелеп-баштап чорудуптар. Ынчангаштың орук-ара чуртун сактып чорзун дээштиң чажынга орааштың-даа чораан. Ол бир талазында чепсек база болуп турар. Ийе, бир ужур чедигдиңер. Ийе, бижек ышкаш болду, ол айыылдар амытан деген. Оозун бо камгаланыр аан. Арга чок ол өске тайызыннар халдааштың, бо халда чедип кээрге, хомузунда ойнап чоруур болзун-даа, ап кээрге, арга чок апарза, бодунуң амытанынга-ла чедип болур аан. Бижээ базырган чажыт бижек болуп турар. Камгаланыр. Мен болза Совет Эвилелиниң 14 республиказынга чордум. Бо силерниң сөөлгү 14 республика-дыр бо, Тыва деп чүве чедип көрдүм. Кайгап тур мен. Мээң черле ындыг өөрүнчүлерим турбаан чүве. Каяа-даа чеде бээриңге, бир-ийи чүве өөренир сен. Достурар сен, ынчан достурар сен. Ийи хире өөрүнчүлүг боор. Чаңгыс республикадан өөредип бээриңге, анда чораан чүве, бо Тывага чедип бээриңге кайгамчык. А ол ынчан мажамас улар ол мөөрейге киришкештиң, бо чадаанын тайылбырлап берем деп, тайылбырлааштың, бо мындыг, бо мындыг, мындыг дээштиң, чадаанга ойнап көргүзүп бээримге, чоорту тайылбырлааш, кашан үнүр мен? Бир хосус дедири. Кашан үнүр ишинче, эртен чедип кээр сен, оозун дамчыдып турар сен дээн. Каяа дыңнаар сен, каяа чедер сен дээримге, харын маңаа училище чедип кээриңерге, силерге тайылбырлап бээр, кайнаар баарын. Чаа дээш. Бо деңге арттырып каан качан дээрге, чаа дээш, арттырып кааш, чүве берген, хонгаш эртенинде чедип кээн, чедип кээримге, училище чедип кээримге, бо силер аныяктың кырында барган дийин. Ийер кадында ол барыңарның ак эвес алында чыгып турар силер. Ынаар чоптум. Чеде бээримге, доо бистиң кончуг хостуг олурган каттырып тур-ла. Кирип кээримге, шуут өөрүп, часкап турар. Чүү болган чүл дээш, айтырыг салырымга, бис тыва хөгжүм эт-херекселдерин бо чазап чоруур ус-шеверлери, бо артып каан улус бис-тир бис. Бажыңывыста боттарын билир-ле. Ынчангаштың чоруп тура, өглеп бар деп барган бис ам кырааштың, ам бистиң соовуста салгал чок бис дээш, шуут муңгарап орган бис. Ам ол айтырыгны тургузуп, бо тыва хөгжүм херекселдерин канчаар чогаалаар, канчаар кылырының дугайында улуг айтырыг салып турарывыска, бо бурят башкы чедип кээн. База бо Тываны сонуургап, бо тыва хөгжүм херекселдерин көдүреринге дээш база ол эжи айтырыг салып турар. Ынчап кээрге бир эвес ханы өөредир-ле, ынчап кээрге биске база чүнү канчап силер дээш, дыка муңгарап турувуста, бо 16 харлыг бичии оол баштап кирип кээш, дүүн чаа бистиң шуут, ана шуут хей-аъдывыс көдүрүп болду. Бо чадаган деп чүвени өгүп каан деп бодажып деп чугаалааштың. Ам аңаа кайындыр ойнап башкы үнерди. Бис ында болзун кайгап. Ийе, олар өлбээн-дир, дириг-дир, шуут эки-дир, амыраан-дыр бис дээш. Бо бис оозун меңээ диплом бергеш, степень дипломун бергеш, оозунда ап кээрге, ынчан Чырык-оол боду база турган. База Чырык-оолдуң адын сагып каан. Оозунда бо Юрийниң суурның база адын, оозунда Кыргыс-Алманың адын база сагып каан. Оозун шак-ла шаңнааштың, ону диплом берип каан. Дээштиң мен дыка өөрүшкүлүг болган. Ооң соонда ам школаны дооспаштың турумда болдум. Биске ЕГПТУ 4-түң башкылары чедип кээштиң, ажыл-херек кылып, боттарының аайы деп, боттарының өөреникчилери чыып аар дээштиң чедип кээштиң, доозупкан дээштер, аңаа хамааржыр болганда, дараазын чуртталгаңда ол биске сварщиктер херек. Аңаа өөренир сен бе? Кем ынча сварщик болза, сварщик кылайын дээш, адын сап берип каан мен, чедип кээр сен дээн. Ам сентябрьда каш чедип келдим. Каш чедип кээштиң, өөренир дээш чедип кээримге, киирип алган сварщиктер группазынче кирдим. Ынчап каш чоруп турумда, бистиң ол ЕГПТУ-ска көөрүмге, Балдан Чингизович баштап турду. Ам билир-ле. Аа, бо бурят башкы болур, ийе дээштиң. Ийе, ийе дээш, көрүп турумда, ол башкы мени кыйгырып турар. Чедип кээримге, так, где дирекция находится деп. Там на втором этаже, туда пройти дээштиң чугаалаарымга, чаа дээш, каш чыырын. Оон үр-даа болбайн, база-ла тачыым канчап, анаа ол башкыны манап турар мен. Манап турумда, ол башкы тураштың бадып келди. Сен дилег бар. Бо маарда сен озу өөренмешаан, ак бир бо тыва хөгжүм херекселдери кылдыр салбыр ажылдаар болдум деп. Аңаа өөренир сен бе деп. Чаңгыс классчыларың, эш-өөрүң кымнар бар, ында сонуургалдыг улустар бар бе дээштиң чугаалаарга. Ийе, харын, бо чаңгыс классчыларым бар. Ында Саша бар, Иван бар, мен бар мен дээримге, эштериң алгаш чедип кел дээн. Чедип кээривиске, башкы саазын берип көрдү. Бистиң мындыг тыва хөгжүм херекселдер кылып өөренир дээштиң бөлүк ажыдып бээриңерни чөпшээрээр кылдыр ат-ла салыптыр бис. Биске мындыг черден ажыдып берип көрүңерем дээштиң. Ынча бижип каан. Сайгарып бээрге, бис ону бижип, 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 аңаа дээштиң үш оол классташлар ада салгаш, берип кааш, ол башкы ону туткаш, директорга аппарып берген мен. Ынчалза-даа тыва хөгжүм херекселдерниң ол лабораториязы ынчан ажыттынып келген. 86 чылда. Ол соонда эгелээштиң бо тыва хөгжүм херекселдериниң ол чадааганнарының ол дошпулдурун канчаар кылыр ийик, дошпулдурун дөргүлүзүн бир дугаарында кылыр ийик дээшке, силерниң ол бир дугаар кылып турар ажылыңар болза дээш материалды эккеп берген. Чүге станок чүвени ол берип каарга, ол бис душевойдан эгелээн бис. Бир дугаар кабинедин соон эгелээн. Ап бээрге, материалды кескеш ап берген башкывыс. Че, ынчап кээрге бо кижи бүрүзүнге дээштиң, ам бо мындыг бичии кассета төжүлер берип каан, ам ол универсальный болуп турар чүве. Аай-даа долганып турар. Мынчаар долганыр, мынчаар долганыр, эки чүвези оозунда турар. Ындыг чүве тудуп бергеш, калбак кештер тудуп берген. Бир дугаар кылыр ажылыңар бо, калбак кештер кылайтыр шуут сөөк ышкаш кылдыр, ана хывып-ла дүрбүңер дээн. Бис ону, а бо эштерим база өөренип турган болгаштың, бо училищеге биске ичээге тургузуп сайгарып берип турган болгаштың, художественный черге барып турган болгаштың, билерим. Анда чүү көрүп дээштиң, шуут элээн эвес, грубо ярабыл дээштиң, ортумак-картымак. Ону шуптузун кылайтыр дүрүп, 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 дүрүп. Сөөлүнде шуут ана сактырыска дыка-ла айны шашап барган. Кылам эттире шашап барган. Ынчан ортузунда башкывыс каштап кээш, ну чё, дүрүп че дээш, каштап, каштап, олар дээш, он так плохо, очень плохо. Ещё давайте, дедир. Чүге дээш, шуут ана дүрбүлей, дүрбүлей бис. Ам чуть-чуть, ам-даа чаа-ла эгелеп каар дидир сен. Ам-даа шуут бир шак иштинде дүрбү-дүр сен дээри. Шуут күжүңерни эки дүрбүттүңер даан, бо шылап каар эвес силер аан дээш, чумаа каш ийилештир дээш, башкы ону чол, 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 хоруңнажыр дээш, шуут чаа дүрүп, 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 ам бүгү улус акы-даңзы дагын. Ону олураштың. Ол ыяштан көрүп, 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 көрүп. Чүге ынчаар дүрүп тур сен, ынча чаа дээш, айтырыг салып тур сен, боттарывыска. Оон башкыны көргештиң, о, эмне чүве херек бар дээштиң. А бир шык, тряпкадан ааштың, шык өл эвес, эки шуут сыз, быз болгаш, ол шык тряпкаңар чодуптуңар дээн. Чодупкан бис. Оон грунтовка чүвени кылып өөредип тургаш. Ыяштың канчаар чүве хевирин, оозун кургадып, ол батареяны салып кааш, боттарыңар угжуннааш көрүңер дээн. Бис бо чемнен чепкеш, ол ыяжывыс кургап каан. Ам ол нулевканы туткаштың, эки дүрүптүңер дээри, ону кылайтыр дүрүпкеш чепкен бис. Ону дүрүпээн соонда, ам бо мындыг калбак, бо мындыг ыяшты көрүп тур силер бе дээштиң, бо кылаң айтыр шалыңар ыяш. Тускаштың, ол ыяжыңарның кырын эки дүрбүңер деп. Дүрүптер сыгындан көрзе, кылаң айтыр турган. О, сонуурган эвес. Ол ынчан дээштиң көрүп турза, башкы ындыг эвес, ам силерниң эң кол сонуургаар кичээлиңер бо. Бо маар чеде албас силер. Ам ол четкен чүвени кырындан өөренип алыңар дээштиң. Лак эккелгештиң. Ол лак растворить, ол демче хойлар силер дээштиң. Хойлуп хойуткаштың, 50-50 кылдыр хойлар силер дээштиң. Чүгле оозун тампоннар кылып өөредир дээн. Оон ынчан дээш, ол ынчан дээш, ам бо ыяжыңарның кырын лактаңар дээн. Лактай бердивис. Чугаа-дыр. Ам семиртип, семиртип дедир. Оон соонда ынчаларывыс, оон соонда куп-куп ийе, ам амыжырбас. Ам эртен каштап кээриңер, болуштур көрүптер силер дээн. Чорупкан бис, эртенде каштап кээн бис. Ол ыяштар тудуп берген, көрүвүске, бо бүгү орта артылашкаш эвес болган. База бо хылыпты тупкаштың, керосин иштинге суккаштың, керосин иштинге суккаштың, уштай кээштиң дүрбүңер дээн, кылайтыр, тазартыр дүрбүңер дээн. Чүге ынчаар дээштиң, а бо салааңар ынчан ол лак, кылыпкан лагыңар ынчан сыйгап көрүңер даан дээри, сыйгаарывыска, бүгүрен, үен-даян боор, ону дортадыңар деп турар. Ону дортадып, дортадып, дортадып дээшке, паста берип каан. Ана бис бо зубная паста, паста. Ол паста ынчан дүрбүңер дээн, дүрбүп, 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 дүрбүп. Ам шуут эки аштаңар деп. Керосинный тряпка деп аштаңар дээр. Аштаптарывыска чүлер. Ам база лак-биле чагыңар дээн. База чаапкан бис. Оон чааган соонда кургай бээрге, Ам ол керосинниг нулёвка деп ынчан эки дүр-дүр-дүр-дүр. Эки ам оозунда ам ол чүгле эки аштаазы дээштиң аштаптыр. Шуут ону аштап-аштап бис. Дээрде ол аштап турар чериңер ындыг талазынга мыйыстыг казып олурар ужурлуг. Боттарыңар көрүп каар силер дээр. Чүге азы деп. Ийе, дидим. Харын деп Алёша база аштап келген. База ындыг сонуургап турган аай дидим. Ону дээш, кады дүрүмде-дир бис, ону дөрт кижи апарган. Шуут чаа берле, берле, берле бис. Канчаар-даа көрүвүске, чүү көрүвүс. Ам ынчан көрүп орарывыска, боттарывыстың арыннарывыс көстүп турар. Арыннарывыс көстүп турар. Ну, чёрта видел дээр. Да там чёрта нет, я себя вижу дээривиске. Ну и вот, наконец-то хоть дошло деген. Кадыр, кадыр, кадыр. О, көрдүң, шуут кайны чедип алган сен, сен база чедип алган сен, сен база чедип алган. Шуут ынчан чедип алган сен, эки-дир, округ ор кижи, ну, сактып алыңар, бо дээрге силерниң кылып өөренип алган чүвеңер дээрге. Кажан кандыг-даа инструментини кылып кааштың, адак-сөөлүнде ол чүвени чаарда, будууруңарда, кылырыңарда, бо кылган ажылыңар, ону ам кажан-даа утпас силер, сактып алыңар дээштиң. Ынчангаш ону тыва хөгжүм херекселдерин кылыр дээштиң, ол дошпулуун шупту кылыр дээштиң. А бис билир сен. Ынчаар чаар, ынчаар будуур. Марика чохан чаап тураштың, ол кылып өөренир эмес, чук билир эмес. Оон ол Ынчан хевири чараш болур. Ийе, хевири ону биске өөредип ийин. Эң ызында лаактан ынчан өөренип алган бис. Сонуургап солун. Оон ол тыва хөгжүм херекселдери. Эң кол чүве, чаңгыс дилег бар. Өөреникчилерни өөредип эгелээрде, шуптузун тайылбырлап эгелээрде, эң-не бөдүүн бижекти кылып эгелээринде хамааржыр. Оон коргааштың, оозунда ол кижиге кандыг эт-херексел, бо чүвени кылырда оозунда ол резинаны кескештиң ажып берген дизин. 5 миллиметрлер кезер. Ол резинада оозун шарыы кожуп, мынчаар шарып кааштың чоп дээр, ол хавак-харбазы уштунуп ажыттынып турда, төлевир чаяа кылып тураштың өөренир аан. Төкчелеп-даа ажырбас, ажырбас, өөренип тур сен. Демги оозунда сонуургап алган бар болза, дараазында үезинде оозун сайгарар шыйып бээр. Оозунда багай чүве чок. Оон ол чүгле бодуң олургаштың, ам бо демир-херээжен кижи-дир мен. А кээрге полотно орустап болза, ол чүвени сыңнай берген чүвени база ол чүвени билир сен, октаазың. Дараазында ол бижек кылаарында херек кылыр дээштиң, шыжып чыдар. Ол ону билир дээр. Ол камна илин ош. Оон ыяштың бо кандыг хевирлиг дээштиң, шуптузун бо кезер ол даштарын кээштиң ол станокка эрттиреринде эвес. А биске ол баштың чоп эрттирген болза, аргалыг болза, хол-биле хирээдеп аар эки. Эки хирээдеп, ол хол-биле кылбас болзуңарза, хөгжүм эт-херекселдерни кыла бергенде, аргалыг болза, станокка эрттирбеңер даан. Станок дээрге кыры-ла халы эрте берген, ажырбас, ынчан көрүңерге мындыг ышкаш боор. Херек кырында ол бижектиң ол тырган турган бистиң чоруп турар ажылы болза, ыяшка дегештиң, кажан бот-боттарың-биле үстешкеш, ол ыяштыг херээде бо арга ашта эртерин соонда көөрүңге дыка чараш ышкаш кылып, көөрүңге арга ышкаш кылып каан боор. А бо ынчан хевирин көрүп турарга, бо мындыг кайын ышкаш боор. Ындыг эвес, ам бо чүвениң иштинче ап кээрге 5 миллиметр хире чер, бо каракка көзүлбес, канчаар көөрге көзүлбес. Ам бухгалтер чүве көөрге көзүлбес. А микроскоп-биле чүве көрүп турар болза, дыка кончуг ханы шын эвес, тырышкайтыр үлеп каапкан боор иштинде. Чара тыртып каапкан боор. Ам ол чүвениң оозунда кажан аялгалар чүве ойнай бергеш, бертик бээринге, үнер үнери үнмес боор иштинде. Оон бо биске ону тайылбырлап берип турган болза, чылдарже көөрзе даан, бо хомус хаптарынга болза, бо тааржыр, ажырбас аан. А хөгжүм эт-херекселдери болза, бо таарышпас. Бирээзи бо чылдары бо мынчаар чыдып аар болза, хей. Чүге дээрге бо кырында төкпези бар болгаштың, төкпези ынаар чыдып аар. Ынчап кээрге ол адамны ам бо үеде болза, шуптузун-даа кээрге, пружина дээштиң, бо чүвениң иштинде салып каан чүвелери база алды. Айтыышкыннар бар. Кандыг-чайга чүвениң иштинде чорткаш, канчаар чорткаш, кашкылап каан. А бо чүвениң ап кээрге бирээзи мынчаар аргайтыр чыдар болза, мынчаар аргайтыр чыдар турар болза, а ол ыяш мынчаар шинчептер алай. Дарын дошпулуунуң көзүн аныяй берген, хылын аңаа дегештиң чеде бээрге, ыяжын шинчээштиң, аялга үндүрер чүвезин шинчей баргаш, ооң иштинде турган чүвезин бо үт үндүрер, өдер чүвезин үндүрер апаар талазындан ап кээрге, бо ыяжының база бо хос чылдар туруп турар чүвезин айтып берип турар, хос черлеринден. Бо ак черлеринден үннер база тускай, оон база үннер бар дийин. Бо мынчаар ыргайта тыртып каан чериң болза таарышпас деп. Ам ол шуут дорт турар деп. Кезик май чериң ындыг ыяштан кургадыр сен. 25 чыл иштинде дийин. Аңаа астывас бакпа. Канчап кургадыр сен, ам 25 чыл иштинде ону кургаары база манаары сис дээш башкы. Бо чылда эвес кескештиң салып каандан карашаарыңар, 25 чыл эрте бээр, ындыг кылыр берген. Шуут кайы хаамас дээр, ана шуут шыңган эрте бээр, оданнар ону көрүп десек, 25 чыл эртерин көрүп каар силер дээр. Бис ону канчап ынчан чүве ыяш-даш тыппайн, чогулуп кааптар, чүге дээш каттыржып чораан чүве эвес. Оозунда дүрген кургадыр аргазы бар дээштиң. Бо шугбай фанера чүвени канчаар кылырын шуптузун тайылбырлап берип турган. Ынчан ам ажылдары база бир аңгы хевирлер көргүзүп берген. Ыяшты дүрген кургадыр аргазын база хайындыргаш-тыр канчаар кылыптарын дээш база шуптузун тайылбырлап берип турган. Ынчап бээрге ону ынчан кылып каарга, биске чүү ажыл, ол хайындыргаш дүрген кылып каан черниң иштинден ап кээрге, дүрген кургадыптар, ол ыяш дөмей-ле бодунуң хевирин көргүзү бээр. Ынчангаш аргалыг болза, хөй чылдаштың кургадып каан ыяштарны ажыглаңар деп. Бир хам бистиң бо тывалар чыдын чек. Ийе, салып баар ону. Мана бар. Ону ыяшты өлүрер база, өлүрерде канчаар өлүрер сен деп тайылбырлап берип тур башкы. Каштап баргаш көрүңер шуут. Бо өстер ыяштан кайгамчык хөгжүм эт-херекселин кээрде, чүнү көрүп кааштың, көөрүңге дириг аан. Шуут кайгамчык бүлер кужузу бар. Ам өлүрер деп бодаар болзуңза, долгандыр ол ыяшты долгандыр кадар апаар сен. Каскаш, ол долгандыр туруп турар черинден кас, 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 каскаштың, харын бо боду хүрек хире, бодунуң узуну кайы хире-дир. Ол хире кылдыр каскаштың, аңаа тус урар дизин. Тус урупкаштың, суптар. Ынчап тургаштың, ону кудуп турарында ол бүрүлери дүшкеш, ылып каар. Кайы хире үр үе иштинде кудуп кээр? Ону айтып бербес ужурлуг. Манаар апаар десем, көөр апаар. А, көрүп тургаш, ол ыяштың бодунуң-даа дүвүрели дүжүп баарын кайдыр манап тургаштың. Оон соонда кескештиң, аңаа ол чоннуң өлүрээни бетинде ол тайга ээзинден дилеп тургаштың, аңаа артыш-чурттуужуңарны кылдыртып тургаштың, аъш-чем салгаштың, мен бо ыяшты херелдеп тур мен деп, билип аар силер деп. База ол бурят башкы тайылбырлап берип турган биске. Ынча дээрге бис ындыг чүвени канчаар чүве дээр бис? А мээң ол эки бир сактып турарым дээрге, игилдиң ам, иштин ол чазын кылырында талдан кезер-ле. Ам ол талды чазын кеспес, ол чечектелип турда хоржок, ынчан ол кезер аргазы ысыг берзин, шуут хай-бачыт болур, ынаар болурзун, кандыг-ла деп сактып тур эдирим. Ам ындыг чүве бар, ийе, ыяштың чаш дилеп аар чүве деп, чүнү чоктурун, кырган-ачам сугларның чоктурун бар-ла деп сактып кээштиң. Ийе, ындыг чүве бар чүве деп чугаалаарымга, ол ыяштың ону чүве сагып туруңар, сагып тургаштың кылыр болзуңарза, шупту чүвеңер боттарыңар бүттүнгүр боор дээш тайылбырлап берген. Ынчан өлүрүп ап болур силер дээш, башкы меңээ чугаалаан. Ийе, ам бис шенээр деп бодаан бис. Корктувус. Анаа-ла хеп келгеннерден дириг өспейн чүвени өлүрүп аарга, ол не слой биске ам херек апаарызы, ол чон анаа ындыг дээрге база чоп болур дээштиң. Чугаалашкаштың созуп. Ам ол чоннуң багай чүвези ынча деп турар. Ол тус-биле чоп өлүрүп каарының ыяштың чүвезинче демги ол ыяжын сиңирип турар ийин. Оон-даа ол суун эжер дээштиң деп турар. Сиңирип турар. Ол тус ыяшче кире берген болур. Ыяшче киргештиң, ол сиңип чүлей берген соонда, ол кристаллизацияже кирер. Оон ол чүве хөй кылырынга агарып туруп кээр. Ак ыяш апаар. Оозунда ол сөзүндө сол эс кристаллар көзү көстүп кээр, база багай боор дээш чок дээш. Мен эштиң ол чон аргалыг болза, мен тустуң чүвезин кылбаңар деп. Оон искусственный чүвени дүрген хайындыргаштың дүрген оттар чүвени база дөмей-ле ооң чаңын көргүзер. Ам хөй чылдар иштинде кургадып каан ыяжыңар харааданчыг болду ийин. Шуут уян-даян доора-даара кезе бээриңерге, ылаксанчыг апаар, шуут кым-кым билир апаар силер. Аңаа 25 чыл дээрге оон чедир силер чежени үреп кааптар силер, чежени кылып кааптар силер. Ынчангаштың ол үеде силер холуңарны өөредип аар силер. Боттарыңарның сагыш-сеткилиңер база өскерлир. Боттарың кылып турар ажылыңар база бир аңгы апаар. Оозун дараазында үеде ол Чери частырып каан, чүнү кылып каанын шуптузун эткеш, канчаар кылза эки дээш, оон эки кылдыр канчаар бүдүрзе эки дээш, чүнү дилээр. 25 чыл дээрге дыка эки үе-дир, силерниң ол сайзыралыңар, башкы кылыр ажылыңарга эптиг дээш. А башкы кижи болза, бистиң бо таңды-сургуучуларывыска чугаалаан чүве-дир мен. Бир дуңмам моол база: башкы кижи өөреникчилерге 50 хуу өөредир. Ооң соонда чүнү-даа айтып бербес ужурлуг. 50 хууга чедир өөредип каар, оон соонда боду сайзыраар ужурлуг. 50 хуу болур. Ол-ла дээштиң. Ынча дээштиң өөреткен. А биске ынчалза бо башкы 50 хууга чедир өөредип каан ол чүве деп эштерим ынча дирген. Ийе, ынчалза-даа харын чамдык черлерде 60-даа бар боор, чамдык черлерде 70-даа бар боор, 100 хууга чедир өөретпес-тир. Чаштары база бар, ынчаш ол чаштар черле кижи чыдарын дээрим. Оон аңгыда бис ам школаларга, ам бис албан-биле өөредип турган черлер күрүне-биле дугурушкаштың, Министерство культуры-биле болза образованиениң талазы-биле улуг дилег кылып чүве тургаштың, депшип тургаштың, ол Бурят башкының-биле кады катчып тургаштың, чүве турган депшиирди кылдырып турган ажылывыс болза, бо бистиң дооскан өөреникчилеривис четкештиң, ол кожууннарга чеде бээрге, бажың-балгаттап бээр, башкылаар кылдыр өөредип каан силер, башкылар кылдыр шуут бо ак-бээрге тыва башкыларны орнап болур кылдыр өөреткештиң, белеткээштиң чорувуска, олар кожууннарынче чоокта тарай берген хей болган-дыр. Башкылар шыдавас бис дээн-дир. Ындыг медээ келди биске. Чүге деп айтып салырывыска, шуут башкылар салым чок улус-тур бис ийин, салым чок, бо канчаар өөредир чүвел, бир кижини өөредир дээш, дыка берге айтырыг ышкажыл, ындыг чүве бис кылып чорбаан, ооң орнунга ыыт чок бир аза олурар, чазап орар, бажыңга, иштинге база каяа-даа база кылып орар дээш. Ынчан 90 чылдарда школаларда шуут чазаныр эт-сеп чок. Чүү-даа материал-даа чок. Станоктар шуут үндүрүлген, оорлаарын оорлавыш барган, чидерин читкен, шуут мындыг, шуут дыка бардак үеге таарышкан бис, бистиң дооскан үевис. Бис ыгластанчы турду. Оон канчаар, бо ынчан министр культуры болду, аңгыда чүве турду, образованияга хөөмей. Аңаа чедергештиң, билдириишкин бижээштиң, оралакчызынга чүве дээштиң, таварылгааштың, база станоктар херек-тир дээштиң чугаалаарымга, ону чүү херек дээн. Ынча дээрге, ону силер чүү бар ынчаш дээримге, даараныр машиналар бар деп. Че, харын ону ызаан ынча биске херек апаар боор дээштиң, алган, биске станок берген. Ооң соонда даараныр машиналар берген. Чедипкештиң, школага кииргештиң, ол даараныр чүве уруглар цехинге дээштиң, ол акылар башкыларынга берипкештиң, оон станокту алгаштың, өөреникчилерни өөредир дедим база. Каяа, бо маңаа? Чок, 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 Бай-Тайгага. Ында шаада болган, аныяк чылдарында. Аңаа өөреткештиң, чүве база дыка шыырак өөреткен. Ол школачыларны безин ап бээрге, бир классты безин ап бээрге, эвээш дизе, эң эвээш дизе беш кижи бар. Алды кижи бар. Ынчаар өөредип бээрге, 4-5 чыл иштинде выпускниктерни ап бээрге, 5 класстан тура 8 класска чедир. Өөреникчилерниң, 9 класска чедир өөреникчилерниң иштинде шуптузун санап кээримге, мен бодум безин өөреткештиң, бо хомустардан кылып өөредип каан болза, безин 800 ажыг чүве бар ийин. А ол санның иштинден ап бээрге, каңгызы-даа хомус кылбайн турар ийин, 800 кижиниң иштинде. Кылбайн турар. Ол чажыт турар азы кандыг, азы ол санның кылырындан муңгарап турар. Мен черле тайылбырлаан турар мен. Өөреникчилер, көрүңер даан, бөгүн дээштиң келгештиң өөренир дизе, силерге мен тайылбырлап берип турумда, чүү эт-херекселдер бар-дыр. Силерде ол боттарыңарда бижиир ол тетрадыңарда, обобщениеңерде киирип каан ышкажыл, тайылбырлап турар. Үргүлчү боттарыңар бижип ап турар ышкажыл, канчаар шыяр, шуптузун тайылбырлап берип турар. Ол чүге дээрге дошпулуурнуң бо ынчан чыыр дошпулуурлар турар болчук. Ам бо чаңзы, чуңзу дээштиң ол кылдыр чүвени ам бо чазаныр оолдар билир ам. Ап бээрге, ыргак болбазын ол дээштиң, ол чөзүнче көрүп тургаштың, канчаар кылырын база-ла бо корпустуң база холтуң кажык коштурган үезинде ааштың транспортир херектиг чүвени база турар. Ол транспортир чок болза, 90 градустан бичип бээр, бо талазынче ийи берген, мында ыргайып каар, ынаар чоптарың, ынаар ыргайып каар. Ынчап ол турар, бо босааңның чезинде шиик баан, шиигин болзун, ол корпустуң деп турар чезин шиик баан, көрүп турар, транспортирин салып каарга, ол транспортирден көрүп тургаштың, эдип тургаштың градузун илип алырсың. Эткештиң, оозун ынчан хырбалдааштың, сап кааштың, чашырып каарга, оозун доруп каар, шын боор. Оозунда бо артыкы кыдыынче ынаар чоптарга 2 градус турар аан. Чүгле 2 градус турар. А бо тепкезиниң бодунуң турар черинден кезип чорудуптарсың бе азы ынаар дээштиң ол чүвени бодап тургаштың, бээр кылдыр ынаар чоруптар. Чүге ол градустар салып каан чүве-дир, чыдып турар чүве-дир. Хылдарны ойнай бээрге, бо тепкени салып каан үезинде эптиг боор аан. Оозунда бо хылдар киргештиң, ол кулактарже баарызын тепкеден ынаар чорупкан үезинде, тепкежиктен ынаар чоруурун үезинде. А бээрге хүн эртир ыргайтыр салыптарыңга, ыргайдыптарыңга, күжү бо хылдың бо тогап турар кулаанга, бо тепкеге четкеш, бо хылдың бодундан бээр тыртар күжүн санаптарга, кыл хөй күштүг чүве. Дээштиң ол ынчап чорбазын дээштиң, ол 1 градустан салып каан чүвези оозунда болуп турар. Ам бо любой гитараны-даа шынчы көзүн көрүп көрүңер даан. Дөмей-ле бир талазынче ол ынаар 2 градус боор аан. Сыдырып каан-дыр. Оозунда бодунга эптиг болзун дээш. Кажан мынчаан башкы болуп тургаштың, мөгейттип тургаштың, хендирни шарааш, бодунга ыяштан шарааштың, ол ыяштың кырынга туруп алгаштың, ол хендирден аңгыда бо ыяшка база хендирден шарааш, мынчаан мөгейгештиң тыртып көрем дээр аан. Тыртарыңга дыка аар эвес-тир бе дээр аан. Шынап ынчан тыртарыңга дыка аар аан. Кажан хертей алгаштың, мынчаан хертей алгаштың, тыртып көрдүң, чиик көрдүм дээштиң. Ынчап көрдүң дээрге, ынчан тыртарыңга чиик аан. Ол ынчангаштың ол хылдың үзүлбезин дээштиң санап каанындан ол черден дыка хамааржыр дээштиң. Ол бурят башкының сайырлап берип турар оозун, ол тыва башкыларның оозунда өөреткештиң, дооскаштың, келгештиң, ол тайылбырларын чоруп турар ажылдары тепкилеринден дыка хамааржыр. Бирээзи ол тепкиң бичии өлүрдей бээр болза, кылдарың шуут сынып чаштап туруп, үзүлүп туруп бээр шын чоктур. Ында бир база дыка чаштар бар. А бо хомустарның кылып турар ажылдары болза, кончуг кижизи болзунда, мээң билир чүвем болза, 15 болуп турар. Бо тыва хомустарның бирээзи бо, бирээ, ийи, оозунда ап бээрге, үш, мында бедик бар хомузу. А бо чаагын бедик турган, бо ийи талалыг боор аан. Ийи талалыг хомус үнүп келир ужурлуг болган. Ол мында безин үш хевирлиг. А бо дөрт дугаар хевири бо болуп турар. Беш, алды дээрге дем тайылбырлап берип турар болза, бо Эрзин, Тес-Хемчик улустуң, бо Торжу кожууннуң улустарының хомузунуң хевири болза, бо мындыг борлук, бо борлук кожуунда иштинде демири мындан борлук черлер якуттар-ла дээн. А ол якуттарның хомузу канчап ынчан кончуг алдаржыган, якуттарның бис кончуг бистиң хомузувус деп чугаалап турар дээш. 40 чылдарда, шаанда 40 чылдарда Идамчап чорупкаштың, бо Бурятияга чедиргештиң, аңаа сөс чедиргештиң, тываларның бир бөлүү чораан чүве, аңаа кирип чорааш-даа, чүнү канчап чораан-даа, суй-белек кылдыр хомус берген чүве. Улустарга бе? Ийе, улустарга бээрге, улустар ол хомусту ап алгаштың, якуттарынга алгаштың, боттарынга тааржыр кылдыр кылып ийген. Барганнап, ол чүвези ол кылгаштың, якуттарынга ам чүдештиг кылып бергеш, сайзырадып, сайзырадыпкаш, ам бистиң хомустарывыс деп турар апарган силер. Ынчангаштың ол айтырыг ол болуп турар. Бис суй-белек кылдыр бердивис, улустарың болза ону сайзырадып алгаш, боттарың шуут ам бистиң бо хөгжүм херекселивис, бистиң шуут чаңгыс якуттарның кылып каан чүвези дээштиң алгырып дээри чүве, не тут-то рыбу поймали дээр бе. Хомуданчыг чүвези оозунда болуп турар. Аяан кылып тургаштың, бо дылды көрүп көрүңер даан, бо дыл боду болза бо белен дыл ийин. Мында калбак болуп турар. Оон чоорту чиңгээдип чоруй баар. Чиңгээдип чоруй баар боорда, алгаштың, аштап кааш четтериңер. Ам бо бедик каан дыл бо шыгын. Ынчап кээрге бо чыдып турар. Ынчангаш кызын ап кээрге мындыг болуп турар. А мону кылый бээрде, бо чаактың иштинче бээр сугарындан, сугарың бертинде бо дылды аштай бээримде, бир аразы бо мынчаан чедип, бо бээр, хөкпеттик бээр. Оозунда бо дыл турар черинге чедир болза, ааштың бо мынчаан туттуптарыңга, бо хире-дир дээштиң, дылың бажы не берген дээш, оон көрүп кааштың, салып кааш, бо эсчер-дир дээштиң, билип алгаштың. А бери 1 сантиметр-дир чижээлээрге. 1 сантиметр черге болза, шак-ла ол хевээр чорудуп кээр сен. Ол чүвең дөрбелчиң болуп чоруп турар. Оон соонда 1 сантиметр аны ажык-даа болуп болур-ла. Ол база ол хевээр турар. Ооң соонда эгелээштиң бөппүгүр шала бо мынчаар чоруй бээр. Чоруй баар. Дылдарның бажынче шуут төнчүзүнге чедир. Чүге ындыг дээрге, башкымның тайылбырлап берип турары болза, чугаалап турары болза, шуут хомустуң дылы борбак турбас. Канат-биле дөмей, канаттың база, канат-биле кылып каар болза, дыл үнүп кээр. Хомустуң дылы болза үнүп ап кээр. Ол чер база каң болгаштың. Бирээзи шуут төгерик, идеально борбак кылдыр кылып каарыңга, дыл ону бээрге шинчеп турар чүве-дир. Боду дылын. Ындыг бери черде быжыг кылдыр сап каан болза, дуу бо бистиң бо бурят башкының оозунда, бистиң сөөлүнде ол башкыларның шуптузун ап кээривиске, хылдарның ылаңгыя эдил салып турувуска, хыл черле борбак турбас дээр чүве. Албан бо овальный боор, бичии бөппүгүр боор, кылдан чүнү мынчаар үне берген боор. Чүге ынчан бо үндүрүпкен дээрге, ол ынчан ойнай бээрге, ол хыл шинчип тургаштың, ол чараштыр үннерниң аялгазын үндүрерде, ол бөппүгүр борбак боор хыл. Үнмес, тунук боор азы бир-ле чүве дораан үреп баар. Мындыг дээш тайылбырлап берип турар чүвези оозунда. Ортуку эртемде өөренип туруптар болза, кончуг таптыг. Оозунда дөмей-ле боттарының амыдырал-чуртталгазынга дыка таптыг. Ында бо школага өөренип турза, бистиң бо труд кичээлинге чедип кээривиске, а бистерниң бо эшик көрүп турза, багай чүвези чүзүнде көрген дээри волейбол ойнатпас турган, баскетбол ойнатпас турган, футбол база ойнатпас. Оон ам бир-ле кыш дүжүп кээрге, хаактар ону дузалааштың халдыр бис чөпшээрелдиген. Оон адыр база бо алып болур турган бис. Чаа-даа дээшке база хоржок. Чүге дээрге чамдык тыптып кээриңге, адарыңга бээр холуңга дээрге. Шын эвес, алар болза үргүлчү маа дээш, ол эми көгерип каар, оозун ааштыг холуңар булуңар үрээзин. А волейбол, баскетболду ойнаарга, бо салааларга дээрге ол токсайып, токсайып, токсайып каар дээштиң башкылар хоржок аан. Мороженое чивес, ол боску үрээзин. Че, тоорук казывас. Шуут. Ында кижиниң чаш-баштың кисээ берери болган, ооржук чөпшээрес, ам кажан-даа тайга чүнү берзин, аал чүве бээр анда башкылар бар эвес. Чүү күзээр сен, шуптузун чиир сен. А ында дөмей-ле мороженое, пирожное чок. Ону кылып, караганаң сылды, ону кылып бээр эвес. Ынчангаштың аңаа арасында куруп-карып, тоорук кылып, школачыларга өөредирде эптиг болзун дээштиң, бо анаа ынчан көрүстүр кылып каан чүвези оозунда турар. А мооң иштинге оозунда дөмей-ле депкезин салыр апаар. Бир эш салыптар болзунза, мооң иштинге албан депкелир. Хере-тевер. Хоруп чорду, ол депке чоктан. Бо ынчаар салып калбазывыска, бо аңаа депке ыяштар салып калбазывыска, шуут кайгамчык чүвези ынчаар бо тоора ынчаар албан чыдар турган мооң иштинге. Оон салып калбазывыска, ол кежиң тыртып кээр, тыртып кээш, оон чараш-чараш чоптур. Артындан. Ийе, ортузундан чарып, кыдыындан чарып чыгар. Ол чүнү көстүрер дээрге, материалдың безин ындыг хамааржыр. Ында кургаг безин оозунда өлбес, чыкпас деп чүве, ону көстүрер, ынчаш чараш чарып чыгар. А бо дээрге хадың, хадың база эки. Туттан база чүү боор-дур. Эки ыяш. Ол бурят башкымдан айтырган-дыр. Чогум черле силер үргүлчү көрүп турарымга, башкы, көрүңер, бук, бо чагыдар-дыр силер, ол кадыг материал-дыр. Красное дерево, чёрное дерево дээштиң, биске Тывага шуут өспейн турар үнүштер чүве. Ам ол үнүштерни орнап тур, арга бар чүве, чогум чок чүве дээримге, бар. Дириг чүү дээрге, бо тып-тыр чүве. Ону сосна уже есть, мындан дээш ынчаларга, а бо берёза тоже у вас есть, ынчан дээш ынчаларга, ийе, харын ол бар-дыр, а ол материал чок болуш дээрге, местный материалдар, сами потом разберётесь. Боттарыңар кылып өөренип алыр, ажырбас. Амдыызында мен башкылап турумда, бо материалдарды кылып өөрениңер дээштиң, биске ону апарган. А позже оон бо ыяшты кандыг боор дээштиң, база бир шенеп тургаштың, Шеневиниң чымчак материалды алгаштың, чүге мен бо оон аңгыда бо сонуургай үнүм бетинден Катерина Тыгман ол «Радость» ансамбль чоруп тургаштың, уругларның дежи ол чүвезин, костюм-перепечин сөртүжүп халыыр чүве деп бодааштың, бир муңгарап чоруп тур, чүже кирер ийин. А модельеризмче кирээштиң, сонуургааштың. Демек, ол шакта ол хүн баарым, бара салдым, ажырбас четтирип дедим дээштиң. Авиамоделизмче кирээштиң, аңаа чазанып кирээштиң чоруп турумда, ында бир чажыт ачып берген. Ыяшты бо чымчак материалдан чуп бис, оон өске материалдар-биле кылбас бис, самолёттар, ужар самолёттарны кургадып кааштың, ол чиик ужурлуг. Дыка чиик ыяштар, оон модель кылыр. Кургаг ыяштар, 25-30 чыл иштинде кургап каапкан ыяштар болуп турар. Ол ыяштарны алгаштың, чүвелеринде бо мындыг дээш, дыка, бо дыка чиңге ыяштар. Ону чыып тургаштың кылыр сен. А бо чоннуң аразында бо модели ракетаны кылырыңарда дээштиң, стекловата-биле, ол хөөн, шил хөөн-биле ону чыырда мынчаар кылыр силер дээштиң, тайылбырлап бергештиң. Ам ол иштинде туруп турар ыяжын, сердечниин кылырыңарда, ону кылырда мындыг чүве бар дээштиң. Чаг бар экен. Хаванчаа азы мазьты алгаштың чаап тастыр, кылдыр чаап каар. Чаагаштың кургадып каар. Кургадып каарынга ол чымчак материалын сиңирер, мынчан, ол чагындан үстү сиңирип алгаштың кургадып каар. База-даа чаар сен. А неделя хире чаап кээр сен. Ынчап алыр ынча болдун тыртылып алыр, тыртылып алыр, тыртылып алыр. Оон үзүн сиңип каар. Сиңип каарга, стекловатаны алгаштың, ол ракетный корпусту беттерде чазылбазын, чазылбазын дээштиң, үш катап чамдап чыдар бербезин. А бе чуга ол чонну алгаштың, хырба бар. Порошок турган, болдун хөөдеринде растворительди, ол хырбаны чедээштиң, чүгүрткештиң, кылгаштың, а может, чымчак бе азы кадыг бе деп чазын хынаарында алгаштың, бо чуга демирниң кырынга салгаштың, ооң кырынга дамдылап кааштың, адаандан зажигалка кыстырыңан, кыпкаштың, биче-даа кыстырың, ожун ханьыр киирен. Оозунда ханьырың соонда ожун соксап, ол жана сыдырың. Сыптарың, ол дамдызын сыптарың, сынай бээр болза, тышты сынай бээр болза, суугу четпейн барган деп чүве көстүр. Ынчаш немээрсиң. А бир эвес ожуң ыргай туруп бээр болза, эрттирипкен дээштиң, порошогуң немей апаар сен. Деп тургаш чедирип аар сен. Оозунда ам ынчап болур бээрге, кадыпкан ыяжының кырынче алгаштың, ам чаа идитсин. Чаагаштың, ол стекловатаң чаапкаш, бир дара ораашкынга кылгаш, кырындан чаагаш-ла чоруп орар сен. Үш катап ораапкаш, чоп оозунда сак баарыңга курап турар. Кургай бээр оозунда ашта-ашта, чүгле ол барымчалыг болчу дээр оозун стекловата алгаштың шилдериң каракчы чашырар. Ынчап кээрге искусственный пластмасс кылып турган ышкажыл. Ол совет эвилелинде кылып турган ышкажыл. Пластмасста кажан чогаадырың, ол ам артык чазылбас, өрттенмес кылдыр кылып турган. Дээштиң, ам ол чоннуң оозунда иштинде пыш дээштиң, ол савап чүвелер дастыр бүдүмелип, порох ындыг хевирлиг турар. Оозун контактыже кирип суккаш, адын дүптери ушай бээр. Ам ону өөренип турган, кызып өөренип тургаштың, бо материалды оозунда шаг база чаап турдум, шенеп турдум, кадып турдум. База чараш шуңуп кээр чордум. Чүге дээрге ол сиңгештиң кадып каар. Кадып кааш, чымчак материал кадай бээр. Оон база ындыг бир чажыттар бар. Ортунда чаштың, кем тура база школага баргаштың. Ынчап кээрге, ол кызарны өөредип чыдып кээримге, бичии уруглар база сонуургалдыг. А чүге мен ону сонуургаан дээрге, кыстар сонуургаар ынчан дээрге, бистиң группавыста ол сөөлгү чылда өөренип турувуста, 93 чылда үндүрүп турган эвес-тир. Ап кээрге, Донда Марат база турган ой. Бистиң курстуң иштинде ап кээрге, Аяс база турган. Оозунда бо Олег Таай база турган. Оозунда бо меңээ эжешки, ол кады школаны дооскаштың, неген шериг аргаштың, кедер чепкен Каңмаадыр-ла Каңмоол турган. Оозунда акышкылар Шолбан бе, демче, Илдар турган. Ол бистиң группавыска алгаштың немешип кээрде, кыстар беш уруг база өөренип турган. Ам ол уругларның өөренип турган черге, чүге ол уругларны сонуургадып өөредир дээрге, бистиң дооскан үевисте ооң мурнунда чүге уругларны киирбээн дээрге база айтып турган. Ам ол уругларны киирип каан чер, специалистер киирип каан чер, кажан кожууннарже чеде бергаштың, кымның канчап кылып каан эт-севин, ол уруглар эксперттер болганда, ханнааштың, ийе, бо чүге ойнап болур-дур силер, кулааңар үревес-тир деп чүвени тайылбырлаар турган. Ынчангаштың ол сан доостур үндүрүп каарга, ол уруглар кайда-даа башкылаар чүвези-биле бээр, ам бирээзи Кижинчи дуу Өвүрде, ол Чазуурда башкылап турар. Ында филиалы бар чүве, музыкальный школаның. Ол Өвүрнүң. Ында ажылдап турар кижи. Чаңгыс курс башкы ында башкылап чоруп турар-дыр. Ол бодунуң ол дооскан эртеминиң аайы-биле. Артканнары чок. Бирээзи дуу эмнелгеде ажылдай берген болду, бирээзи садыгжылай берген болзун, бирээзи ынаар бериштиң, ам тарай бериштиң, ожан бодунуң салбыры-биле ажылдай берген. Ам бо бистиң оолдарның иштинден айтып бээр, харын бо Олег-даа ам школага башкылап шыдавас турган чүве, Каң-оол кижиң чоп барды. Ооң соонда база бир айтырыг салган. Бүдүн чыл иштинде каш хомус кылып тур сен, ону черле дээш, та кайызын баштактанар деп турар. Ол кончуг аныяк үемде, ындыг турган болур үемде, санап, санап, санап кээштиң. Ана шуут ортумак-биле кайы хире кылып турар, ынчан көрүп турар, 5000 хомус кылып турар болган бир чылда. Чааскаан олар кылып турар ынчан. А мээң билир кижим безин алды-чеди кижи бар. Хомустар кылыр бар, мастер эвес бар. Мээң бажымдан эгелээштиң, шупту коржуденнер бар. Бо Туранда безин бир кудай кижи бар. Оозунда бо Акбер Саян болуп турган Самберден база демден саас база кылыр. Ынчап кээрге бо эрлер болза ынак бээр, бирээзи кижи, бирээзи 5000 кылып турар болза, а ол 5000 хомусту чеже дээрге мен бирээни ол хире дужаап тур, ол хире дужаап тур, ол хире дөрт кижи безин дужаазы кайы хире барды дээш бодап кааш. А ол хомусту кайыын кылып бээр чүвел, ана аян хомус тыппас дейм. Чогум чүгле хомусту кылыр болза, ону өске орулгазы чок кижи болза, оон амыдыр болур чүве. А дужаар черлерден хамааржыр. Мен бо хомусту кыла бергештиң, дужаар черлеривис Тыва төп-түр, ындыг аа. Тыва төптүң эки кылган ажылы чүзүнде чыдыры дээрге, шуут четтирдим деп турар чүвем ол, Тыва төпке четтирдим деп турар чүвем, хомустарның өртээн өстүрер дээн силердиң. Бо хомус дыка чаваа сөөлгү турду чүве. Ана ажылдап, кашкы бек боорга болза, бо бистиң артистеривис база ындыг-дыр. Чик өртек-биле сазаан акый дээр аан. Чик өртек-биле маа диш берип кааштың, а бо дарган кижиниң кылып каан оожун хомудалы бар азы чүвези бар деп шынап бодавас аан. Чик өртек-биле алгаштың ойнап чоруп турда болза, сынып каар, сен үрелип болду дишин чип берген. Ам оожун ол дарганнарның багай чүвези бир эки баш багай чүвези аан. Черле дарган кижинче оваарымчалыг боор эки. Кандыг өртекти алыр сен, ол хире өртекке кылып каар. Дарган кижи. Чаштан шык эки демирни кайгаан чуп-узун, соорун чуп-узун билир баштың. Бо хомустарның кайгамчык чүвези бар. Солун чүвези дээрге ханга ынак болур ийин. Ханга? Хомусту кыла бээр, ханга дыка ынак. Ол чүү дээн ол? Чаштынып алыр сен, албан. А, ону кестер. Кестер, азы бо чаак чүве кылып турарында албан кестер. Хан албан төгер. Хомус хан чокта шуут уйнуп алыр мен бар. Чамдыкта. Ийе, чаңгыс болгаш ханны черле неге алгаш. Ам чааскаан хомуставас база дээр чүве бар. Ээн черге база хомуставас дээр. А, чок, чок, чок. Ол дугайында силер Шаанда, ийе, шаанда чазын ойнавас. Чазын ойнаарга, бо чүкү одук кээп тур эден. Ол аза шолбустар база шупту чүвелер бар. Анда көөрге, ол хөлерин дыңнап алгаштың, таалааштың кыйгырар ийин. А, ол ойнаан кижини кыйгырар. Ийе, ол ынчан ойнап бээр болур дээштиң мен. Үен-даян хевис ол ынча шол кижини сагыш сеткилинде сактырга, ында бир чүве каңгыртайн азы дулажы болур эвес ышкаш, ында бир дээш хевирлерин кыйгыртып чыдыр үези оозунда болур. Ында багай чүве чок. Хомустуң чүге өлүр болза, эвди-дир болза, экизил ол. Ында кижиге багай чүве чок. Бо чүге ынчаар көрүп турар сен дээрге, хомустуң бо чаагы, бо дылдың кырынга чыдып ап турар үезинде тутчуп турда, салгаш, дугурар-дыр. Аас-кежиктиг улустар бо хомусту кылып турда, бо дугуруп турда, көрген улустар эң аас-кежиктиг улустар болур. Ол-даа омактыг, база херекке бүдүн. Хомус дугурарда, харын ээн черге, улустар көрбес черге дугурар кылдыр. Ындыг. А бо чаңгыс турса, ол дугурган, хомус дугуруп турганда көрген улустар болзун, кыл болчок омактыг болур. Аас-кежикти азы багайга бүдүн көрüp. Тускай мынчаар ап кээш көөр болза, бо дылдың-биле бо чаактың аразы, бо эзери-биле бо эзери дең турар турган. Эң көөр болза. Ынчан салгаш, ынчан көргештиң, дугургаш, бедиптер. Чыый бээрге, шуут алдыртпас боор. Бо артык сөзүн кылыптыр. Оон соонда бо ынаар көөрүңге, дылың аргай берген болза, салгаштың элер дисин. Алгаш, доо аарымчалыг болушпайн. Деш. Мээң башкыларым чугаалаарда, берзе, хомустуң чаагы-биле дылдың аразы хостура чери бо бажының дүгү кайы хире чиңге-дир, ол хомустуң-биле чаактың аразы шак ындыг турар ужурлуг ийин. Оон хозаптарынга үнү үнместей бээр азы тунуп калып барган. Барык бөлүн. Хомус эдип турар-дыр болду. Аргап турар-дыр. Ынчалза-даа хевирин үндүрүптер. Бо улус айтырар, хомустуң кайызы экил деп. Бедик үннүг херек бе азы чавас үннүг херек бе, кандыг үннүг херек чүвел, чамдык сыңайда саарыңар. Ол айтырыгга кайызы экил дээш, ону өөренмээн улустар эгезинде кайы хомус сыңай баар экил деп айтырар. Чавас үннүг баар экил, каргыраан. Чавас телефон. Чавас үнден баар экил. Ол чүге дээрге чавас үнден аар адаанчы кыштың иштинче кирбишаан, ааштың делегей чугаазы деп турган. Үнүнге кулаанга хоорай турган. А ортумак хомус дээрге, ол сценага үнер хомустар дээрге харын чүгле ону, чүгле ону өөренип каан соонда кончуг турган. Бедик үннүг дээрге тың, тың, тың айтырар хомустар дээрге ол даштыкыларга кончуг эки. Ол сар чүнү-даа товас. Ол үнү-ле эки-ле турар болза-даа. Шуут девиденчиг улустар. Бо аялганы биске ол Рада Сарсанговна ону өөреткен. Ону «Радость» ансамбль олчаан ынчалдыр кажанга чедир ажылдавайн, кажан ажылдавайн барган чүвел, ам чүге ындыг ансамбль чок чүвел? Бо чүк бодамчаның тургускаандан чүк 5 чыл чанындан. ЦДО бе? Чок, чок, чок. Ол дем хүрээниң чанындан. «Эдегей»? А, «Эдегей». Ийе. Ол «Радость» ансамбльдиң ол сөөлүнде турган базазы ол-дур. Европа чурттарындан эгелээштиң, бо Монголияже чедир база артык кылган бис. База шыырак-шыырак. Оон бо бистерни эң эгезинде бо чүвелер кылдыр белеткеп турду. Тываның иштинге, ол даштыкы өске чурттарже чоруп турарының бетинде шуут дыка таптыг кылдыр кижизидилге ажылын база эрттиргештиң, ол чемненир черге кайыын чемнениирин дээштиң шуптузун өөредип турду. Этикетке. Ол хомус чогум кайыын төрүттүнүп кээн, кажан төрүттүнүп кээн дээштиң, ол ындыг айтырыг салыптарга, тайылбырлап чордум. Эң-не бир-ле аъдыдан эгелээн, аңчы кижиден эгелээн. Ол аңчы кижини хаштап баргаш, аъдын бооп, аъды аңчызын үстүп чеде бергештиң, көөрге, аъды кижиниң ол ужуп каан эштиң, топкаңга долгуран олургаштың, ында чартык чүнге ойнаар. Ол эжинге ойнап черлээри, ол аңчы кижини дыңнап олурган, дыңнаарга кайын чаа берип берген, шын береги дээрге, дыңнап дыңнааш, чөй баргаадыр ам дээштиң, мен ам ойнаарга, кайын бир эжин сыдыргаштың, ону аксынга чоокшулап кээш, ойнап көрейн дээш, чарт, чарт, чарт ойнай берген. Ынчан болза чартык хомус ону-даа тыпты каан. Ам ол төөгүнү биске өөредип айтырыг дээн чүвелерге, бис ол тыва хомустар кайыын алган, чүден эгелээн дээривиске, бо Валентина Юрьевна, ам бо Зоя Кыргысовна, суглар хайырлыг, Тыва ансамбльге допустар. Шевер хомус, чартык хомус бо дээштиң, сцена кырынга үнгештиң ойнап көргүзүң дээн соонда. Ол Таяна шуут кайыын олар чыдып кээш, белеткеп, белеткеп, белеткеп. Кылып каар база. Ам меңээ ындыг кылыптарыңар. Таяк хомус дээш меңээ ынчан кылыптарыңар. Тыва таныыр болзун, Таяна таныыр болзун. Чүмпе меңээ чемдир, чундур эдип болдум дээш. Шуут хей. Эвес болду. Ол меңээ хомус. А бо чартык хомус чүкелди база кылып турдум. Шевер хомус дээштиң, сөөк хомус дээш болзун. Кылган, кылган. Шуут солун. Ам ол сөөк хомусту кылыр ынчан бистиң класска чаңгысаачылар болур. Койгумай Артур, ол чаңгысаачым кирип ап кээштиң. А ол өөренчи кирип ап келдим, өөренчи кирип ап кээштиң. Я, чүнү чоруур, дүрген чоруур дээштиң. Бир херекти кирип ап кээримге, көөрүмге, кижи олуран, бистиң бо чүве сарлык сөөгүн удаан оран чорду азы ам улуг инек азы аъттың сөөгүн удаан оран ийин. Ону дөңгек сөөгү азы чүү? Ийе, дөңгек сөөгү. Ону удаан, ону канчаарың ол дээримге, биске даалга берип келдим, заколка кылыңар дээн деп. Бо сөөк-ле деп. Канчаар кылыр чүвел дээштиң, мен сонуургаарымга, өөм демир хирезин чогаан, хиреде, олар хиреде, хире дээштиң. Ондап кааш, бо дээштиң, оозунда эгинден база ол ынчан хиреде, хиреде, хиреде бээттээштиң, узун бо чок ырылгаштың, заколка ышкаш бо бистиң бо ындыг ышкаш ырылгаштың. Ам чүл ол сөөктү ынчан олар кестирип, бо хире кылгаштың, Оон ортузундан кескештиң, кылган кестирге чоп баар. Ол чашты ынчан ораап кааштың, ол сөөктү салыптар чыдаар. Чыдаар, ол сөөктүң ол кызыгларындан үттээштиң, өрүнүп кээштиң, ол бо сөөктен, ол сөөктү ол ээн ол аразынче киир иттирер. Иттирер, шимчевейн. Ийе, ындыг заколка боор ийин. Ол ынчан бичии дыңзыг мынчаттарга чырт-чырт деп турар база хүндү чоокшулап турар деп чон көстүр. Бичии кол чагым сени чылдып каар. Ону мышкын не берип чак-чак чак-чак турар бар. Бо салдаан дооттурар, бо деңнежир үндүрер. Антыланмаш оожун аар ичиптер. Успаночу болза бо маарда эс алаажы албан билир. Эс алгаш ээр. Ана көр. Болмаза оттур деген. Түдү. Регет ону кайбыр эзир бе? Как его, мастер? Тылын айлап көрүң. Как хочешь. Ийе. Эки, эки. Ол. Чүге ынчап турар дээрге, ол аягалын чаңгыланыр чоруптар экен. Бир аягаже кирерин бертинде ол ынчан ол аягалар аразында ол ожурун киирээзин, дылын ынчан шимчедирзин. Оозунда оон херекти болза ыытын уже бис тынарыңан. Шынап ынчан тынып, тынып, тынып каар. Ыыды шашкан. Дылын шимчетпезин. Ана, я, ол. Ынчап турарга, аъттың шилип халып орары ышкаш болган. Халып орары эме бар. Дег чедир. Ол, оларны өөренир. Биске ол, ана көөрү бо, дылың, оолдуң дылын ана ортузунга салаарыңга, оол деп үнүп кээр. Таалайын дылың өрү көдүрүптериңге, үнүң чиңгелей бээр. Өгүңче бадыптарың чавызы бээр. Ол үш адаага дылың ойнадыр дизин. Эштиң ол хөйбейн ышкаш хоюг деп тур чүвелериң. Ол дылың ынчан шимчедирге, ол бодуң деп тур. Ам хомусту үрбес-даа сен, кажанмас-даа сен, хомус болза ойнап турар. Үнү үнүп турар сен. Ам чүл ол дылың ынчал болур эвес, шимчедирге. Оозунда ол чараштап, ол бир аягын ойнап кааштың, баштар олдан чылынның дылын ынчан шимчедиптер сен азы ыыттың шимчээшкинин киирер. Ыыттың шимчээшкинин. Ол кээрге ол аразында кирер аягалар ол көстүп кээр. Хевири оюнда кирип турар хевири-дир. Оон шилир хомустуң ам ол шилип турда ол өзүң каргыражыр. Чоруп баар оозундан. Шилир хомустуң ону берген чоруп турар оозунда, чараш оозунда. Оон сөөк хомустуң база ындыг. Бо бир хевири-дир ол хомустарның. Ак берге ажырбас ыра. А мен ол тыва хөгжүм херекселдер башкызы анаа-ла ол сактып дөрбелчин хап дээрге анаа хап база эвес ийин, хомустуң дик чок кыстырарга хамааржыр кылдыр. Ажып берген соозунда эге кыстырып алгаштың, бо салып алгаштың. Дик чок кыстырарга херектиг чүве. Бо калбак эштиң херектиг чүвези. Не дээш ана бо дөрбелчин хаптың ындыг эле кандай дээш, ындыг эвес ол эжиге, бо ойнаар эжиге дик чок эптиг кылдыр. Эптиг кылдыр каан. Ынча эвес ону эжегерен каан. Ам бир эвес төөгүлүг номну алгаштың, төөгүлүг номну алгаштың көөр болзуңарза, хомустуң долунуң бажы, шын тыва хомустуң долунуң бажы, бо ындыг режимнен бо. Чүгле чаңгыс бе? Бичии-ле мында ырак турар ам. Ийе. Шын хомустуң бажы шуут-шуут-ла мында турар ам. Торбак эвес болуш. Ийе. Ындыг бери бо мында ырак турар. А бо сөөгүнүң негелдезин анчыган. Борбактадыр бе? Шуут борбактадыңар, чүү дээрге бичии уругларга таарышпас-тыр деп турар, турду. Ол негелдези ол апарган. Шиштээр, шаштаар деп турар ол. Оон үнү өскерли бээр бе ынчаш? Ийе, өскерли бээр. Дальше бо албан билди борбак кыскаш база херек апаар немелделер. Оолду ойнап көрүм. Аманыдыр. Дөмей-дир, ол деңнелге үнге. Чиил-ле өткүдүнү чиил эскерлерин ашаш боданма, өткүдү чире берген ашаш болуйдур. Анчак бери амбажыны бо ында сөзүн эдерип баар. Амбажыны бичии эдерип баар. Чаактарның чаштың аразында ынаар эдер, бээр эдер, чоокшулады деп турар соозундан тол. Баштыгы хеттен турар ужурлуг деп чүве. Аман кой. Тунук болду. Күштүг болду. Ам анаа-ла хээлиг. Ам эртен аразында тоже көөрүнден көрүп турар мен, көжүлдей деп. Ам бо тыва хаптар. Хомустар хаптары кылгаш көрүп турар мен. Ам шуут хаптар чортуптар дээр база ындыг. Ам бо каш хонгаш болдун дээштиң апарып бериптер бис. Бичии уругларның былай уштап тыртарга Хос болза дораан шак тыртыпкаш, хомузун алгаштың ойнап-ла кээр. Үреп каапкаш чажырып кааптар, оон соонда чиде кааптар. Ындыг боор, ам ол уруглар, бичии уруглар ол төлге дегбезин хомуска чедип шыдавазын дээштиң, алам тарылып каар ийин. Тарылып каар, оозун күш четпес дээштиң. Ам ол чылдар-биле аай-дедир мынчалдыр турда холап каар болза дөмей. Ынчалза-даа бо чарып-чоруп чорууру билдинмес боор, ам хер тыппаан-дыр. Бо хомустар Уваяга апарып бээр силер. Чаа. Лактаваан чүве. Ажырбас. Чаа. Ол херек чок-тур.